Võrkpallivõnked võtab võrratud vollelahingud pulkadeks lahti ja otsib vastuseid matšide järelvõngetena tekkinud põletavatele küsimustele. Ahoi, head võrkpallisõbrad! Rõõm on teatada, et oleme taas eetris võrkpallivõngete saatega, episood number 3. Mina olen endiselt üks saatejuhtist Märt Roosna. Minu kõrval siin Delfi stuudios on siis Martin Kukk. Tere! Ja nüüd on siis selline olukord, et natuke see olukord meenutab sama, mis juhtus Kronimet Balti liiga finaali eel, et enne siis kõik on paika pandud plaanid ja asjad ja enne seda tuleb selline väike vangerdus teha. Nimelt üks põhisaatejuht on siis välja langenud teatud põhjustega, mida me siin lahkama ei hakka, aga temale on siis leitud vääriline asendaja kaas Tartust ja värske Eesti meister, Alar Rikberg. Ei, Eesti meistrist on vist asi veel kaugel. Panime kohe alguses puusse, tervitused Tartust kõigile, värske Kronimet liiga võitjaid. Alar räägib natuke nagu pange seest, aga see ei ole, ütleme, ilmselt on see lihtsalt helitehniline probleem, et ei ole Tartu meeskond kuskile ära auku vajunud. Külmkappi ei ole pandud? Jaa. No nii, konarlik algus on nagu enam-vähem tehtud, et siis paneme aga ilusasti edasi. Alar, sa said koduse ülesande üllatada meid mõne sellise vähetuntud faktiga iseenda kohta. Mida me võiksime sinust teada, aga ei tea? Nii ta oli ja minust on nii palju lugusid kirjutatud ja ma olen nii palju intervjuusid andnud, et leida midagi, mida veel ei tea, ei osutugi võib-olla nii lihtsaks. Aga ma mõned faktid kronoloogiliselt oma ajus sobrades sain teada. Et te võite esimesena siis kahekesi öelda, kas teie seda teadsite varem või mitte. Esimene lähme siis aega enne minu sündi, ehk siis kust mu vanavanemad pärit on. Ühelt poolt, isa poolt on seal Paided sees, aga kui Rando Soome rääkis meile päris palju Orava metsadest Andri Aganitsa vaatevinklist, siis tegelikult minu vanaema on sealt samast kandist pärit. Tõele auandes muidugi mitte päris Oravalt, vaid Kahva külas oli tema põhiline peatuspaik ja kui on teada, et Helger Hääl ja Andri Aganits on sugulased, Aganits on tema onu, siis Häältepere oli küll peaaegu et ületee sama küla poisid ja kuigi nagu lapsepõlves me nendega kokku ei puutunud, ikkagi üle 10 aasta oli vanuse vahet, siis hiljem on see välja tulnud ja Andriga jutustades tulevad ikka Orava teemad, viimasel ajal kõige rohkem küll seenemetsade olukord meil jutuks. Minu jaoks 2 täiesti uut fakti. Absoluutselt. Ja need selgitavad ka nii mõndagi. No ega sealt Orava kandist ikka võrkpalli on tulnud jah, et kui mõelda, et mul vend ju ka samast sugupuust, siis ka tema emapoolne suguvõsa on sealt kandist pärit. Varsti siis Eesti meistri liigas üks võistkond juures, Orava VK. Teine fakt, võib-olla kuskilt on läbi käinud, aga et kui ma nüüd alustasin ajast mind veel ei olnud olemas, siis väga väiksest peale sain ma aru, et mulle see paremkäsi istuja, olgugi et nõukogude võim ja toonased standardid nõudsid, et kõik oleksid paremakäelised, siis mina jonnisin nii kaua, et mina olen vasakukäeline, kuni mind ei suudetud ümber ei sööma, ei kirjutama õpetada parema käega. Küll aga elu on läinud selliselt, et kõik sportmängud ja igapäevane tegevus on kuidagi paremakäeliseks läinud. Aga loomult olen ma vasakukäeline inimene. Aga kas see siis tähendab, et sa kirjutad ikkagi nüüd juba ka parema käega? Ei kirjuta. Kirjutamine jäi vasaku peale, söömine jäi vasaku peale, et see on ikkagi looduse poolt kaasa antud. Lihtsalt võrkpalli ei hakatudki kunagi õpetama vasakuga ja kõik muud sportmängud või igapäevased tegevused mõeldes, et ma ei tea, kumba kätte haamrit võtta, ma saan küll mõlemaga hakkama, aga paremast tunnen ma ennast kindlamalt. No nii, kas tuleb veel midagi või lähme siis esimese põhiteema juurde? Ma arvan, et võime nüüd teemad juurde minna. Ja kuigi nüüd natuke on siis juba läinud aega mööda Kronimet Balti liiga finaalist ja ka pronksimängust, siis ikkagi see on nii suur sündmus, et me ikkagi alustame sellega, et Alarile ja Martile, meie kaassaatejuhile veel korra õnnitlused ja kõikidele teistele tartlastele. Ja õnnitleme ka hõbemedali võitleid ja pronksi võitjaid, eks ju, et medal on medal. Mäng siis finaal Tartus lõppes tulemusega 3-1 Tartule.
Tartu kaotas esimese geimi 26-28 ja seejärel võideti geimid 25-18, 27-25 ja 25-17. Ja natuke siin intrigeerimiseks on meie toimetaja kirjutanud sellise teksti, et diagonaalründajate duell Juhkami 20 punkti pluss 10, rünnak 46, Teppan 8 punkti, -3 ja rünnak 18. Et kas siin võib nüüd kogu selle matši analüüsimise lõpetada? No, Alar. No ma vastan siis esimesena, et natukene seal tõetera on, sest avageim, mille me kaotasime, siis Juhkami lõpetas selle ju meie poolt miinuses. Ja tasavägise geimi tulemuseks oli vaja hoopis tükis teiste panust. Tore, et ta teises geimis üles ärkas ja seal olid ka teatud taktikalised muudatused ja parandused ja mul on väga hea meel, et Juhkami ikkagi nii hästi mängu tuli ja Teppaniga ju vastupidi, et suurem osa enda punktidest tõi ta avageimis ära ja pärast seda jäi kuidagi varju, aga kindlasti see ei ole 1-2 mängi omavaheline duell, vaid seal oli ikkagi võistkondlikult nii palju erinevaid asju ja loomulikult suur rõõm, et me selle mängu võitsime ja kui mõelda nüüd negatiivse poole peale, siis kolmandas geimis vastane 19-12 meie eduseisust veel niimoodi mängu tagasi lasta oli ikkagi päris pahasti. Et hea, et me ikkagi geimi lõpu kätte saime ja ma usun, et selle kolmanda geimi lõpp, kui mälu ei peta, siis Juhkami äss selle geimiga lõpetas, oligi ju sisuliselt match ball. Jah, nii oli. Ja, mina tegelikult ise tahtsin öelda, et kas just see teine geim ei olnud võinud olla see, mis tegelikult otsustavaks sai, et te olite 11-5 ees, kui ma ei eksi seal. Pärnu sai 17-17 järgi ja siis te tegite 24-17 seal kordas superserviseeria ja tegelikult, kui mul tundus, et see 17-17 tuleb ja Pärnu selle teise geimiga ära võtab, et siis see mäng võib Pärnul ära minna, et Pärnu võib võita selle, aga te tulite sealt hästi välja ja minu jaoks oli see nagu mängu otsustav geim. Martin, sul on õigus, et 2 võrdse vastase mängus kipubki nii minema, et üksikud seeriad või hetked avaldavad väga suurt mõju kõigele, mis mitte isegi ainult selles mängus, vaid tänaseks ma julgen öelda, et mis veel nädal hiljemgi toimub. Jah, et selleni me veel jõuame, värsked poolfinaalid on ka meil analüüsimiseks ees, aga räägime veel natuke finaalist, et mul on selline küsimus, Martti Juhkami kirjutas oma blogis, et pärast seda kaotatud karikafinaali teil oli ikkagi mingi istumine, arutasite ja rääkisite nii-öelda südamed puhtaks ja siis tegite teatud muutused. Et mida te siis muutsite? No kui päris korrektne olla, siis tõsisem istumine oli veidi hiljem ja ohu märk ei olnud mitte kaotatud karikafinaal, kus ma jätkuvalt julgen öelda, et Pärnu mängis väga hästi. Et ta lihtsalt mängis meid üle. Vaid see kõige suurem murekoht oli nädal hiljem kaotatud mäng Pärnule, kus Teppan sai avageimi lõpus vigastada ja me jäime 1-3 alla ja olime ise väga hambutud. Pärast seda tõesti rääkisime, arutasime, muutsime kuni täitsa treeningplaanideni välja oma lähenemist ja õnneks tekkis selline võimalus, et oli aega trenni teha, olid mõned lihtsamad mängud ootamas, kus sai vangerdada koosseisuga, kus sai erinevaid asju katsetada ja tagantjärele vaadates pärast seda mängu läks ka ju meie diagonaalründaja Jack Williams küürnanuki operatsioonil oli pikalt väljas, et ega me kõige paremas koosseisus treeningutel ei olnud. Aga nii nagu tihti raskes seisus suudetakse ennast kokku võtta ja selle üle on mul hea meel. Jaa, finaalist veel, et millised on need väikesed pisiepisoodid või meeldejäävad hetked, mida te tahaksite veel välja tuua? No mina tahaks kindlasti välja tuua oma lemmik sidemängija Kusti Nõlvako, et ma ei saa midagi teha, ma olen just tema puute ülisuur fänn. Ma ei tea Eestis teist sidemängijat, kellel oleks nii pehme ja puhas puude ja ta suudab oma tõstet tõesti varjata, ma arvan kõige paremini, kuhu ta selle lõpuks laseb. Alar, võib-olla sa vaidled mulle vastu? Ei, mul ei ole põhjust vaielda, tal on eristuv stiil.
Ründajad said ka tema abistamisega teatud olukordades väga hästi hakkama ja väga selge on see, et kui napilt enne mängu Eerma välja kukkus, siis ei olnud me sugugi lihtsas seisus. Ja see sama tagantjärele üsna koomiline olukord, kus pikalt sai võrkpalliliidu inimestega arutatud, et kui meil on farmklubi mängijad, kas nad veel Kronimet liiga lõpuni tohivad mõlemas võistkonnas mängida ja alates Eesti meistrivõistlustest peavad siis olema tehtud valikud. Pean silmas Ronald Järve ja Rauno Kinki, kes lubati mänguks üles anda ja kuna nad samal päeval ise mängisid esiliiga veerandfinaali, kus tegelikult Bigbank Tartu meeskonnast oli ka Robin Rohula platsil terve mängu, siis pärast mängu läksingi, nende mäng oli äsja lõppenud, mina jõudsin Maaülikooli spordihoonesse ja kutsusin Ronni ja Rauno enda juurde, ütlesin, et näed, et tean küll, et teil on õhtuks teised plaanid, aga teeks plaanid ümber ja ma pakun teile Kronimet liiga tiitlit ja lõpuks olid mõlemad mehed kohal. Ja kus juures sa loed Alar mu mõtteid, olin ise ka Tartus ja tegelikult ma mõtlesin selle peale, et eelmine hooaeg ma olin ka ühe esiliiga võistkonnaga seotud ja minu teada oli ka see, et play-offideks peab ära siis otsustama, et kes mängib üleval, kes all, aga ma ei teadnud ka päris täpselt, kuidas need reeglid on ja unustasin küsida muidugi võrkpalliliidu inimestelt ka, aga hea, et sa selle nüüd selgeks tegid. Ega see nii väga selge ei ole, sest see nõudis neil omavahelist arutamist. Alguses saime vastuseks, et 2 inimest ütlesid, et jah, tohib, 1 ütles, et teie ei tohi. Ja see tuli lihtsalt omavahel selgeks arutada, aga kui üks hea näide on eelmisest hooajast, Rauno Kink ju samamoodi mängis Bigbank Tartus ja hooaja lõpetas ta esiliigas, aga mäletavasti tegi väga olulise serviseeria ju Kronimet liiga Final Fouri pääsuks kuldses game'is leedukate vastu. Ehk siis ta sai ju ka kuni Kronimet liigani ikkagi mõlemas võistkonnas mängida. Ja tegelikult teine tähelepanek, et meeskond, kes tiitleid tahab, see peab siis vist Ronald Järvega hakkama lepinguid juba tegema, et temaga käivad need tiitlid kaasas. Jah, Juhkami tegi ka väikese ülevaate ajaloost, talle meeldib andmetest sobrada, saatis ka mulle selle, et Ronni küll tiitlite osas päris eesotsas ei ole, et esikohta jagavad 3 mängijat, 6 Balti liiga, on see siis Kronimet või varasemad nimed olnud, tiitliga tõusis esikohta jagama Kevin Soo, kes ka ikkagi on seega väga-väga tituleeritud tänaseks juba. Muidugi teile koduseks uurimiseks, kes need ülejäänud 2 meest võiks olla, kellel on 6 tiitlit? Indrek Pulk pakun mina 1. No tuli esimene vale vastus. Aha, no selge, siis ma hetkel kohe niimoodi rohkem ei julgegi pakkuda. No mingi hetk Selver võitis siin 5 tiitlit järjest, et võib-olla sealt keegi läks edasi. Martti Rosenblatt. Argo Meresaar äkki? Ei, Meresaar alguses. Meresaar kadus ära, aga Rosenblatt oli jah üks neist. Teise osas ma jään isegi vastuse võlgu, oli ka üks Selveri omadest, seal olid Esna ja Õuekalla sees otsas. Kumb neist see 6 peal oli täpselt. Näed, väike ajaloo faas ka. Aga mängu juurest veel, mis minule silma jäi, meie siis Märdiga istusime ülevalt teises reas seal Tarkade klubis, vaatasime rahulikult tribüünilt seda mängu ja päris ausalt tundus, et Tartu on väga palju värskem kui Pärnu. Tundusid kohe ikkagi üsna mängu algusest peale, et kui see mäng pikaks läheb, siis nad ei pea seekord vastu. Jah, ma julgen nii palju öelda, et minu jaoks jah, see värskus käib nagu päeva ja nädala kaupa üles-alla päris korralikult, kui reaalselt mängusituatsiooni vaadata. Ja meil oli väga selgelt sellest värskusest puudu nüüd, kui algasid Eesti meistrivõistlused möödunud laupäeval. Et nüüd tegeleme sellega, et jälle tagasi saada. Ja kui mõelda veel pikemalt tagasi, siis väga värsked ja füüsiliselt võimsad tundusid pärnakad olevat just karikafinaalis. No vot, et võib-olla ongi see, et ikkagi üks on see asi ka emotsionaalne, et siis oli neil nälg nii suur, võib-olla siis natuke see karikavõit leevendas seda nälga. Igatahes, kui me seda mängu vaatasime ja seal lõpupoole eriti, Pärnu tundus kuidagi nagu loid, no mingi moment me ütlesime, et nad ei viitsi enam nad ei jaksa kohtunikuga vaielda ja kõige energilisem tüüp oli Rainer Vassiljev veel. Et seal 4. game'is nagu, ei olnud nagu seda võitlust enam üldse näha. Ja mina tooks välja sellise hetke, et oli näha, et Renel ei ole hea päev ja lihtsalt ma tegelikult nägin teda nädalavahetusel poes juhuslikult ja siis natuke rääkisin, ta ka ütles lihtsalt, et
vaat ongi sellised päevad ja midagi pole teha. Ja see ongi mingis mõttes ka normaalne, sest võistkondades tavaliselt on ju vahetusmängijad. Aga Pärnul on see lugu, et ega nüüd väga head vahetust nagu diagonaali ei ole. Siis tekitati see olukord, et sai ikkagi Uuskari tuua sinna, Uuskari võeti pingile, sai tuua ja 4. game 4-6 seisul, siis me arutasime, tee see vahetus ära ja Rainer nagu ootas veel natuke ja 4-8 seisul tuli ja äkki oli natuke liiga hilja. Mis sa arvad? No mina olin veidi üllatunud üldse selle vahetuse peale ja tõsi ta on, et Teppanil ei tulnud see päev. Väga raske on treenerina öelda, et mis see õige hetk on. Mõtlen oma esimese nüüd poolfinaalseeria mängu peale, seal samamoodi Juhkami Williamsi vahetamised, kellega 4. game'i alustada. See on nüüd see, et tagantjärgi väga lihtne ja võib-olla isegi kõrvalt vaadates lihtsam analüüsida, kui olla treenerina ise seal platsi kõrval ja öelda, et nüüd pärast seda punkti. Sest oigus minul käivad ju peast läbi mõtted, et kui nüüd järgmine punkt peaks juhtuma see, siis on time-out'i koht. Kui see mängija nüüd veel 2 rünnakut ära ei realiseeri, on aeg ta välja vahetada. Aga mäng pakub hoopis midagi muud, et neid kiireid otsuseid, mida peatreener mängu jooksul peab tegema, on metsikult. Ja tagantjärgi on neid väga lihtne analüüsida. Meisterlikkus ongi õigel ajal need õiged asjad ära teha. Ja ma haaran korra su sõnasabast kinni, et ütlesid see vahetuste virvar käib peas kogu aeg, et kas oli ka plaanis Martti Juhkami esimene game välja võtta, sest tegelikult olgem ausad, mõlemad diagonaalründajad alustasid seda finaali üsna kehvasti. Ei olnud seda plaani ja ei andnud Williamsi treeningud nii selget enesekindlust. Pluss siis see, et panna finaalis väljakule mees, kes 2,5 kuud pole peaaegu platsi aega saanud. See oleks olnud selline päästeplaan, mis oleks võib-olla pärast teist game'i võinud mängu tulla. Et pigem sai pärast esimest game'i räägitud Kustiga personaalselt. Ma ei hakka avalikustama täpselt mida, et ka temal on oma roll Juhkami mängu aitamisel. Ja selle rolli ta täitis ilusasti. No nii, oleme päris kenasti saateaega juba täitnud siin analüüsiga, aga siis võib-olla pronksimängust ka paar sõna, et Võru sai oma esimese medali ja ma arvan, et igati kõva kordaminek ja ütleme saavutus. Ja, mina ise kommenteerisin seda mängu ja seal oli 2 meeskonnal tegelikult, minu jaoks on seal tasemevahe sees ja tegelikult Oliver Lüütsep pärast mängu isega oli nõus sellega. Korra tekkis seal ikkagi Võrule omane paanika ka, kus lasti üks väga-väga suur seeria sisse, aga õnneks nad tulid sellest välja ja ikkagi võtsid selle võidu ära ja Henri Treial on küll mees, kelle peab tooma ka välja, et ta on sellel hooajal minu jaoks kõige parem temporündaja liigas olnud. Alar, sina just pronksimängust eriti midagi ei tea, ei näinud seda? Ikka tean. Küll ühe silmaga vaatasin kodus, koha peale ei läinud, hoidsin energiat. Nägin seda sama mõõna hetke ka, aga pigem ma tuleks selle sama asja juurde tagasi, mida ma tegelikult olen läbi hooaja päris mitmes intervjuus rääkinud. Olgugi, kui me vaatame lõppseisu ja leiame selle Taugapilsi 4. realt, siis Jekapils ja Riia kukkusid ära, Selverit vaevasid läbi, Kronimetiga erinevad hädad, aga reaalselt, kui panna lihtsalt taseme järgi need võistkonnad ritta, siis ongi 6, kes võivad ühel päeval siia-sinna mängida. Ja siis on see 7. Taugapils, kes on klassi jagu kõigist nõrgem. Et uurisin siin ka natuke taustainfot, see sama veerandfinaalseeria Riiaga, mis neil oli. Ikkagi 3 meest Riial haiged napilt või üldse mitte isegi haigusest välja tulnud, et nende pääs Final Fouri oli suur üllatus, tegi meil elu märgatavalt lihtsamaks poolfinaalseerias, et me sellise vastase saime, mitte ei pidanud hakkama Võruga madistama poolfinaali. Ja sellest tulenevalt see, mida tõi välja Oliver Lüütsep, see, mida oli kõrvalt näha, siis Taugapilsil teistega tänavu ikkagi mõningane tasemevahe oli olemas. Ja esiteks ma tooks seal välja veel ka diagonaalründaja, et ja see Vilkans võib paar mängu teha hästi, aga stabiilsust ja sellist asja, et ta siin nüüd mänge otsustama hakkab, sellist diagonaalründajat temast veel ei ole.
Nii, aga kuulutati välja ka siis finaalpäeva sümboolne koosseis, ma loen selle ette. Parim nurgaründaja Stefan Kaibalt, parim teine nurgaründaja Erik Svoronko, parim libero Silver Maar, parim temporündaja Tom Schwanz, parim temporündaja, teine temporündaja siis Henri Treial, parim sidemängija Carlos Diaz, Paes ja siis parim diagonaalründaja Martti Juhkami ja MVP anti siis hoopis Valentin Kordasele. Kas on teil mõtteid, kommentaare selle koosseisu osas, et kas võinuks siin näha veel mõnda teist nime? No minul on esimene küsimus, et kas see on ikkagi nüüd segu finaalpäeva ja terve liiga MVP-dest ja sümboolsest koosseisust või finaalpäeva omast? No ma ütlen nii palju, et aastaid tagasi, ajal kui veel Henn Vallimäe oli võrkpalliliidu peasekretär, olin mina päris tihti see, kelle käes olid numbrid, kelle arvamust küsiti, kes valmistas ette siis kiiresti enne autasustamist need ettepanekud, kus kombineeritigi kogu hooaega koos tol ajal Final Fouriga, küll ta oli ka tänavu ja seal on ka siis selline poliitiline nüanss veel juures, et kõikidele võistkondadele midagigi ja seetõttu pidi ka selle Voronko sinna nimistusse panema, muidu oleks võinud see asi natukene teistmoodi välja näha ja mina üldjoontes väga palju vastu ei vaidleks, kui me panemegi kombineerituna selle finaalipäeva ja selle hooaja ja vaatame, kes millise lõppkoha sai, siis ma ütleks, et tänavu täitsa aus valik. Ja minu küsimus oli ka lihtsalt, et kui oleks ainult finaalipäeva omalt, siis ma Paesi ei oleks pannud. Just, et siis oleks võinud rahulikult Kusti panna. Jah, aga kui on kogu liiga hooaeg, siis Paes ilmselt on õige inimene sinna, jah? No Märt Roos nagu juuri vajakirjanik võib ajaloos hakata nüüd sobrama. Mulle isiklikult tundub, et millegipärast, kui Bigbank Tartu võidab, siis nagu tuleb meilt mehi, aga kui see Selver võitis, siis sellelt võitjavõistkonnalt tuli nagu natuke rohkem mehi valikusse. Et ei usu tegelikult, et keegi seal liiga teeb või midagi, aga jah, selline poliitika ja justkui viisakus kõikide osalevate võistkondade vastu on üks nüanss, mis neid valikuid saadab. Ja ma ise küll panen ka enda mängijatele südamele, et see ei ole nüüd midagi nii olulist, mida väga südamesse võtta. Kuigi ühe seiga ma tooks välja, olime autostamise ajal siis enda selle esikoha poodiumi taga, hõigati välja parim nurgaründaja Stefan Kaibalt, hõigati välja paremuselt teine nurgaründaja Erik Svoronko ja siis minust mõne meetri kaugusel olnud Valentin Kordase silmad läksid väga suureks. Ma läksin rahulikult Valja juurde, ütlesin ära muretse, sa oled MVP ja nähtavasti. Et saad ka enda osa kätte. Aga see oligi üks, sedasi tehakse, ma saan aru, et seda jagada siis seda tunnustumisvõimalust nagu võimalikult paljudele, aga ma ei tea, kas see nagu on õige, et kui sa sümboolsesse koondisse ei pane ja siis sa paned ta MVP-ks, et mul ausalt öeldes on endal nagu analoogne kogemus, et kunagi mängisin liiga jalgpalli ja FC Faunas ja aasta uus tulnukaks mind ei valitud ja siis, kui mind 3 minutit hiljem kuulutati välja, ma olen nüüd kogu tiimi parim mängija, siis ma olin nagu suhteid segaduses, et kuidas seda nagu võtta, et mis asi, ebaloogiline ju. Märt, kas sa mäletad, me tegime esimeses saates Kronimet põhiturniiri sümboolseid koosseise ja mina ei pannud ka Kordast nurgaründajana, vaid panin ka ta MVP-ks. Et ta kasutegur on suurem kui lihtsalt nurgaründaja oma või? Jah, ta on veel parem kui sümboolne koosseis. Ei, ma olen täiesti nõus, et Kordas seda vääris, kõik on õige, aga lihtsalt, et kas see nagu loogiline on, väga ei ole, aga okei, las ta nii olla. Aga nüüd tuleme tagasi selle veel, mis me nägime ja tähele panime, et üks tähelepanek oli Alar, et mis toimub, kas lõunaeestlased ei hoia kokku. Finaali ajal Võru fännid, kes olid jäänud pronksimängust saali ja ütleme siia vahel ära, et saal oli rahvast täis, oli ka pronksimängу ajal, et väga kihvt atmosfäär oli ja kihvt üritus, siis võrulased tulid ja ei hoidnud pöialt tartlastele, nagu lõunaeestlased võiksid, vaid hakkasid pärnakatega suisa sama trummi taguma ja karjused seal Pärnu ja et mis teil seal toimub? Olete tülli läinud? Jään sulle vastuse võlgu, et miks need Võru fännid niimoodi Pärnu poole pöördusid. Puht visuaalselt oli ju näha, et Võru ja Pärnu fännklubi olid kõrvuti. Ja eks ikka seal võis tekkida selline väike sõbrunemine ja üheskoos väike kesvamärjukese tarbimine. Aga miks just selline otsus vastu võtta?
ma pigem ajaloost ütleksin, et sellised väga mõnusad sõbralikud suhted on olnud omavahel Tartu ja Pärnu fännidel. Mis tähendab seda, et kui nüüd Pärnu, ma ei tea, mängib Selveriga, siis Tartu fännid on Pärnu poolt. Või kui Tartu mängib Võruga, siis Bigbanka ja Pärnu fännklubi on koos Tartu poolt. Aga jah, sellist olukorda nagu väga varem ei ole näinud ja mine see tea, äkki on võrukatele see hinge läinud, et sel aastal ei ole Bigbank Tartu vastu hammas peale hakanud. Või natuke see, et Martti Juhkem on kuskil blogis natuke kellelegi puid alla pand ja see natuke solvab. No võt seda võib inimestest kõike uskuda, aga ma ei taha uskuda, et võrkpallifänn nüüd selline oleks, et midagi isiklikult seal peaks võtma hakkama ja ega tema, kui mõelda Martti blogi peale, siis seal saame puid alla meie ise ja seal saavad ausalt ja teenitult puid alla kõik, kes ühel või põhjusel selle jaoks sobivad. Ja tahtsin just sama öelda, et tegelikult ta ei vali, kellele ta mida ütleb, et kes seda väärt on, sellele ta ütleb ka. Et ma olen sellega täiesti nõus, aga teine mõte, mis mul tuli selle fännlusega, et äkki lihtsalt seal on see, et peaasi, et naabril veel kehvemini läheks kui meil. Et võrukate naabrid tartlased, no naabril võiks ikka alati halvemini minna. Jah, seal võib olla küll nii. Nii, aga nüüd veel sellest turniirist kui sellisest rääkida ja meil on üks kiri ka, ma võtan selle kätte, Eke Põlgast siis kirjutas, et 2-päevased Final Fourid olid ägedamad üritused kui selle aastane, oli mõnus melu 2 päevaks. Esimesel päeval poolfinaalid ja teisel päeval finaalid. Nüüd on igav. Miks nii otsustati? Et kas me nõustume temaga, et oli igav ja miks nii otsustati? Ma võin vastata ära otsustamise poole, olles nendes koosolekutes hooaja alguses või enne hooaja algust juures ja ka sõnaõigusega seal, siis tõsi ta on, et mitmed klubid on läbi aastate nurisenud selle üle, et me mängime kas siis septembrist või mõnikord siis oktoobri algusest alates kuni kuskile veebruari keskpaiga või lõpuni kuid ja kuid kestvad põhiturniiri. Ja siis, kui oli see kuldse game'iga veerandfinaal, on 1 nädala jooksul 2 mängu, on juhtunud isegi 3-päevase vahega. Ja 3-4 päeva jooksul pannakse paika, kes nüüd üldse Final Fouri saab või kes ei saa. Et seal on juhuslikkuse, seal on õnne ja kõige muu faktor sportlikust poolest nii palju üle, et teeme süsteemi, mis on ausa. Meil on veerandfinaalid juba, kus ei ole kuldset game'i, vaid on mänguvõitudeni, meil on poolfinaalid seeriatena mänguvõitudeni ja siis on finaalide päev. Ja seesama finaalide päeva idee oli ka just kui boonus, et miks tänavu oli tavapärasest väärtuslikum põhiturniiri võit. Sa saad selle finaalide päeva korralduse. Ja sa oled ise seal igal juhul, jah? Just, sa oled seal igal juhul sellepärast, et võitja on vabastatud veerandfinaalidest, isegi kui ta peaks poolfinaalist kaotama, mängib ta pronksimängu, ehk selle põhiturniiri võitja kodufännidele on see päev garanteeritud ja mina küll ei tahaks öelda, et see nüüd igav või halb oleks. Jah, võib olla fänne, kellele meeldib käia 2-päevastel turniiridel. Mõeldes fännidele see tähendab ka märgatavalt suuremat kulubaasi, sest et siis on kas vaja edasi-tagasi kuhugi sõita või on vaja majutust hankida. Ja Tartu fännidel on natukene lihtsam tänavuse seisukohast, kui oleks ka olnud turniir, sest need ei pea eraldi hotelli otsima, aga ma ise pigem olen selle poolt, et see tänavune formaat on viimaste aastate parim. Ja ma olen, Alar, sinuga tegelikult nõus. Korra tekkis küll mõte, et kui me juba siin need poolfinaalid mängime seeriad, mis on minu arust väga õige, siis äkki mängiks finaalid ja 3.-4. koha mängud ka seeriana, aga siis ma tabasin ennast mõttelt, et pagan, siis läheb neid mänge juba liiga paljuks, et kohe tulevad eestikate poolfinaalid otsa ja neid omavahelisi kohtumisi oleks juba minu maitsele ka liiga palju siis. No Martin, vaata, nüüd ma täpselt täiendangi sind selles, et kui vaadata seda üldist dünaamikat, kuni võrkpallis lähme tippuni ehk meistrite liigani välja, ongi mingid asjad võib-olla seeriatena ka vahepeal, kodus võõrsil mäng ja nii edasi. Ja siis on üks suur oluline finaal. Ja siis on iga riigi meistrivõistlused, kus mängitaksegi seeriaid. Ja see ongi nende võistluste eripära, et karikal
mängitakse võitja ühest mängust. Meil on Kronimet liiga, kus selgub võitja ühest mängust ja siis algavad Eesti meistrivõistlused, kus ongi ju finaalis 7 parem ehk 4 võitu vaja, kus saab madistada nädalast nädalasse samade vastaste vahel. Jah, et võtame selle asja kokku, et oli väga õnnestunud finaalipäev, oli sportlikult huvitav, oli publikut, oli, et keeruline on siin midagi kritiseerida või üldse negatiivselt välja tuua, et väga kihvt oli me seal Martiniga kohal mõlemad ja nautisime. Igal juhul. Nii, aga nüüd siis natuke päevakojalisemad asjad. Poolfinaalid Eesti meistrivõistlustel on alanud ja siis paarid on meil tuttavad juba. Räägi, Alar, et kas nüüd Selveriga see esimene mäng oli väga keeruline just psühholoogiliselt peale seda võitu kohe uuesti nagu 110% välja võtta? Jah, olen nõus, et eriti selline kehvake oli seis nädala alguse treeningutel, aga ka meelega hoidsin tagasi ennast mehi, sest veidi oli vaja jõuvarusi täiendada ja ei saanud me seda päris head trennirütmi kätte kuni mänguni. Sisuliselt läbi kõva võitluse, hambad ristis pingutamise me selle võidu kätte saime, aga kaunist mängu, voolavust, teravust, agressiivsust, paljud asjad olid meil ikkagi puudu ja see on teada, et esimene mäng selle poole pealt läheb raskeks. Meie eelis oli sujuvam mängude rütm. Selveri eelis avamängus oli see, et nad said pikalt valmistuda, trenni teha ja olid kindlasti värskemad, tulid peale värskemana. Lõpuks igati rahul, et me selle avamängu võidu saime, eriti arvestades, kui oluline selles seerias saab olema koduväljaku eelis. Ja lisaks panna veel juurde selline üllatus, et päev enne mängu teatab Mart Naaber, et on mingi kõhuviiruse saanud ja mõeldes nii tema tervisele kui ka teiste kõigi tervisele, siis saime ta võistkonnast elimineeritud ehk üks oluline põhikoosseisu mängija ka veel audis. Aga seal on nüüd just äsja saadud info põhjal, et oligi nii, nagu need kõhuviirused enamasti on, korraks kehva, nüüd juba hea ja pigem homsest alates täitsa ohutuga võistkonna juurde tagasi lubada. Ja ma olin ise seda mängu juhuse tahtel Tartus ka kommenteerimas, et ma pean kindlasti ära tänama enda vanemad, mitte võrkpalliliit ei pea mind tänama, et ma sinna kommenteerima viimasel hetkel tulin, kuna Tartu kommentaator haigeks jäi, vaid mina pean enda vanemaid tänama, et mu 2 väikest mitte kõige tagasihoidlikumat ja rahulikumat last võtsid terveks päevaks ja tegin kiire sutsaka sinna Tartusse ära. Minu põhimõte oli sinna tulles, et peaasi, et ma saan põneva mängu. Ja küll, kui ma ilusat mängu ei saa, siis peaasi, et oleks põnev ja selle tegelikult ma sain. Et mõlemalt poolt siuke natuke krobeline, ma vist ülekandes kasutasin ka sellist sõna nagu, et Tartul kas võib tekkida selline tiitlipohmell esimeses mängus, mida ka aeg-ajalt ikkagi me näeme. Et alguses võib-olla natuke oligi seda, aga nad said sellest üle ja tegelikult Jack Williams, kes tuli vahetusest, jättis mulle väga hea mulje. Ja, et esimene game siis 32-30, et seda põnevust seal oli. Jah, see esimene game, olles nüüd juba korduvalt ka selle mängu üle vaadanud, ega meil neid võimalusi selle game'i ära lõpetamiseks oli ikka metsikult palju. Hea, et Selver seda teistpidi ei pööranud, sest ei oleks ta pidanud seal üldse 2 vahega lõppema, meil oli juba enne seda võimalus asjad ära teha. Aga jäime ise hätta ja kannatasime lõpuks, kannatasime võiduni välja. Ja see oli siis üks nendest mängudest, Tartu võitis selle 3-1, kus kaotaja sai rohkem punkte, aga kaotas mängu. Ehk siis üks mida juhtub vahepeal võrkpalli eripärast tulenevalt. Et üks ülekaalukas game neile oli 3. 25-15, selle Selver võitis, kuid mängu siiski mitte. Aga Martin, mis sa arvad, et selles paaris, et näeme me siin vähe pikemat seeriat kui 3 mängu? Kes kuulas eilset ülekannet Pärnu-Võru vahel, siis ma vist alustasin seal sellise lausega ülekannet, et ma arvan, et kumbki seeria ei lõppe 3 mänguga. Et ma endiselt arvan, et kodus on Selver TalTechil variandid Tartut võtta küll. Eriti, see saal on selline nagu on, me alati kõik teame sellest, räägime alati sellest, aga Selveril peaks kõvasti olema juurde
panna ka nurgapositsioonist, et see jäi lõpuks minu jaoks natuke liiga ühekülgseks, ainult Williams. Muidugi ta ongi nii hea ja tema peale loodetaksegi ja toon sellega kohe välja, kui heas füüsilises vormis ta on nüüd selle pausi järelt tagasi tulnud. Aga ma arvan, et Selver TalTech ühe saab kätte ikka. Jah, kui siin nagu julgete avalduste tegemiseks või ennustamiseks läks, et ma nagu mõtlesin, et ma arvan, et see finaalipaar ei tule sama, mis oli Kronimet Balti liiga finaal. Et ma ei ütle, kumb siis kas Pärnu või Tartu vääratab, aga üks neist kahest vääratab. Ma siis ütlen vastupidi, ma arvan, et tuleb sama. Nii, no ma jätan iseenda poolt nagu ennustamata, et mis meie seerias juhtub. Tegeleme oma mängudega, aga siin umbes nädal tagasi pärast Kronimet liiga finaali, kui me mängijatega omavahel arutasime, siis mina pakkusin teise poolfinaal seeria võitjaks mängudega 3-1 Pärnut, kus juures avamängu võidab Võru. Ehk siis Martin, kui sa rääkisid tiitli pohmellist, siis mina ennustasin natukene, et see tiitli kaotamise valu tuleb Pärnul esimesse mängu kaasa. Ja räägimegi sellest Pärnu-Võru mängust ka, et huvitav, et Võru võib-olla siis parim mees või võtmemängija Albert Hurt seekord oli kahvatu ja Võru rahulikult võitis. Samas Kristo Kollo, väga hea mäng minu arust ja Renato Santos, tundub, et kõik diagonaalründajad on nüüd lõpuks aru saanud, et peab olema heas vormis, viimased mängud on käes, et Rene Tepp on super, kõrgused on jälle tagasi, mis vahepeal siin kippusid natukene ära kaduma, Renato samamoodi väga võimas, Lincoln Williams, Jack Williams, no lausa lust on niimoodi võrkpalli vaadata. Aga natukene tabasin ma ennast Pärnu puhul mõttelt sellest, et kas natukene on Carlos Paesi see X-faktor või see nüüd natuke tuhmuma hakanud sellega, et endiselt minu jaoks ta on väga hea sidemängija, kõik hästi, aga nüüd on aega ka vastasvõistkondadel rohkem kodutööd teha ja ta võib-olla ei suuda enam neid tõsteid nagu nii mugavaks ründajate jaoks teha, kui siin hooaja alguses tal oli sellist asja, et teda ei tuntud, ta ei tea, et käekirja ei tuntud, aga nüüd natuke nagu loetakse paremini seda. No Alar saab kohe öelda, kas on nii? Mõningal määral on seal tõetera sees ja pean tunnistama, et mul on olnud meeskonnas mängijaid. Me ju mängisime Pärnuga Kronimet liiga põhiturniiri viimase mängu selliselt, et see ei tähendanud enam mitte midagi. Tabeliseis oli kindel ja kõik, kes mul kaasas olid, ka platsile said selles mängus. Ja kui ma mingi hetk tahtsin siin varem võib-olla vahetama hakata või siis puhkust kellelegi andma, siis oli selliseid nüansse, et hoia veel väljakul, et tahaks Paesi vastu mängida. Ja täpselt see sama nüanss, et veel natukene tunnetada tema stiili, et õppida tema liigutusi natukene paremini tundma. Ma nädalavahetusel kuulsin ka ühte sellist, ma ütleks, et see oli nagu nii-öelda kuulujutt või kõlakas, mida ma ei ole jõudnud kontrollida, aga et Paes olla käinud nagu enne finaali ära, ma ei tea, kas see võib vastata tööle, et kas siis kodumaal või kus iganes, aga ma ei tea, et kuidagi et nagu Martin ütles, et ei ole nagu see mäng ka sidemängija vaates olnud nagu nii äge kui oli. No kui me vaatame juba rünnaku protsente seal Kronimet liiga finaalis ja nii edasi, siis järelikult ikkagi natuke on seal sidemängija taga ka kinni, et kui need protsendid kukuvad nii madalal ründajatel. Aga Rene Tepp ütles siis pärast seda eilset esimest poolfinaali, et võib-olla ta pani ajastusega natuke mööda, et nüüd on nagu füüsiliselt tunneb, et ta on väga rahul endaga ja et võib-olla siis nädal aega hiljem võrreldes siis selle Balti liiga finaaliga jõudis see tipparm kohale. Et kas see tõesti käibki niimoodi, et timitakse seal päevade ja nädalate kaupa ja võibki juhtuda, et nädal hiljem oled super ja nädal varem ei tule? Ma ütleks oma kogemuselt, et nädalate kaupa on veel palju öeldud. Poole päeva kaupa. See käib ikka päevade kaupa, et
selline hea teravus ja seal on ju küsimus selles, kas sa tunned ennast 100%, 98, 95, et need erinevused on väga-väga napid ja tõsi ta on, et kogu meeskonnale üheks päevaks seda ideaalselt hetke tabada ongi äärmiselt keeruline. Ja kõik on individuaalsed, isegi kui võib-olla natukene plaane tehakse teistmoodi. Sest ma just koondise peale mõeldes, on mehi, kes ütlevad, et neile sobib näiteks viimane jõusaal teha üks päev enne mängu. On mehi, kes ütlevad, et selgelt jõusaal peaks olema mitte eelmisel, vaid üle-eelmisel päeval enne mängu. Ja siis on läbi ajaloo aastate jooksul olnud mehi, kes peavad mingisuguse väikese jõusaali sutsaka üldsegi tegema mängupäeva hommikul. Et seal on seda individuaalset palju sees, seal on asju, mida saab planeerida. Ja siis on ka see X-faktor, mis lihtsalt selgub, kui mäng pihta hakkab või mäng käib. Ja ega ma ei ütle, et Teppan nüüd ju Kronimetliiga finaali avamängus oleks alguses selline pehmeke tundunud. Esimene löök oli, pidin video pealt üle vaatama, et kas jälle lõi üle ploki või. Ja tuli seal ikkagi väga võimsalt, aga pigem mängu käigus kuidagi kustust ära. Ja võib-olla natuke ikkagi sidemängiga nagu kaotas ta ära, et esimene tõste tõesti oli minu mälu järgi ühese ploki vastu ja ta väga mõnusalt lõi selle ära, aga mingi moment ta ei saanud enam neid lihtsaid ja mõnusad punkte, et oligi mingi kaarpall kuskil lael, 3. plokk ees, ongi keeruline. Kronimetliiga finaal oli mõlemalt poolt päris korraliku servisurvega mäng ja Teppan on diagonaalründaja, kes on pool aega teatavasti tagaliinis. Ja kui vastuvõtt on eemal, siis neid keerulisi kõrgeid palle polegi mõtet ju sinna tagaliini toppida. Nii kuni on vastasel juba eelisbloki ja kaitsega. Et seal võis tekkida ka lihtsalt selliseid olukordi, kus Paesil ei olnudki neid ideaalseid ja mugavaid variante. Ja samas, kui tal eelkõige siis Svansi näol oli olemas tempomees, kes need head olukord kõik ära lahendab, siis ei ole ka mõistlik ju seda meest kuivale jätta. Nii, Martin tahab lisada. Jaa, Märt, vaata, nüüd tuli see koht, et ega me väga palju võrkpallist ei jagagi, et me istusime seal üleval ja rääkisime, et ükskõik kui kõvad servi lüüakse, mõlemad meeskonnad saavad jube hästi kätte. Et tegelikult tundus, et serviga nagu, vähemalt esimesed game'id mulle tundus, et serviga kumbki võistkond ära ei surunud üksteist seal finaalis, vaid ikkagi jäi rünnaku taha see asi. Ei, võib-olla ei surunud, aga ei olnud neid rünnaku variantest nii palju, Hea küll, aga lähme edasi. Meil on nüüd teemakohane rubriik, see on siis Kuulbeti eriennustus. Ja Martin kohe teeb signatuur või? Kuulbet esitleb. Nii, ja eelmine saade siis tegin sellise eripanus, et kumb toob rohkem punkte mängus, kas Martti Juhkami või Rene Teppan. Ja koefitsiendid olid 1,85, 1,85 ehk siis võrdselt. Ja Märt Roosna siin soovitas kõigil majad asjad peale panna, siis nüüd ütlen kohe ära, et ärge siis tegelikult Märti nendel asjadel väga nüüd kuulake. Ja ütlen ka selle, et tegelikult meeldivalt palju panuseid tuli ja absoluutselt kõik panustasidki Rene Teppanit. Nii et maja võidab alati, võib vist öelda või? Maja võidab alati. Et Juhkami tõi siis 20 punkti ja Teppan 8 punkti. Aga nüüd järgmiseks eripanuseks võtame Tartu mängu, me oleme 2 korda nüüd võtame Pärnu ja Võru mängu ja võtame ette sellise mehe nagu Henri Treial ja tema blokid, et ta on liigat juhtimas blokkidega, Kronimet liigas võitiski siis blokkidega ja eripanus on siis, kas Henri Treial teeb üle või alla 2,5 võitva bloki mängus. Ütleme siis nagu ikka natuke annan statistikat ette ka, et tema keskmine siiamaani on 3 bloki mängu kohta ja game'is on see 0,85 blokki. Edasi juba vaadake ise, kas on vaja mingeid muud statistikaid ka jälgida või mitte. Ma siit Tartust natuke abistan ka panustajaid. Viimases omavahelises mängus ehk esimene poolfinaal Võru ja Pärnu vahel Henri Treial 0 blokki. Täpselt nii. Jah, ma tulles veel tagasi selle eelmise korra eripanuse juurde, ma siin natuke praalisin ja õpetasin kõiki, aga siis ise enne seda mängu ma mõtlesin ka, et kuidas ma ise nagu panustan.
Ja siis mul tuli meelde, et kuna ma kõiki õhutasin nii tegema, siis ma panustasin ka Detmani peale, aga ma ei ole lõpuni kindel, kas ma oleks seda teinud. Ehk et ärge usaldage mind. On loo moraal. Aga lähme siit siis edasi, meil on nüüd täiesti selline uus rubriik, mida meil varem pole olnud, olude sunnil, ja see on nagu uudis või õiendus või parandus. Igal juhul siin meediast on nagu läbi käinud viimasel ajal, et viited Aavo Keelele kui Kronimet Balti liiga juhile, kes ta oli 1,5 aastat, aga tegelikult siis kuskil siis viimased paar kuud ta enam seda ei ole. Et liigal enam sellist tegevjuhti ei ole. Helistasin täna ka Aavole ja uurisin, mis selle taust see on ja kuidas see siis käis. Ta ütles niimoodi, et ta aasta alguses ise võttis Gerdiga ühendust ja ütles, et ta ei ole iseenda tegemistega rahul. Et ta ei ole saanud selle oma põhiülesandega nii hästi hakkama, kui oleks tahtnud, mis on siis uute sponsorite juurde toomine. Ja kuna see olukord on selline alaliidul, nagu ta on, ehk siis finantsiliselt keeruline, et siis see oli see koht, kus oli võimalik kokkuhoidu teha. Ja kuskil veebruari algust ta see Anno Pevkoriga kokku ja siis nii see otsus nagu langes. No ma natuke täpsustan sind. Jaa, võib-olla Aavo luiskas mulle. Ma oskan öelda ametliku info, mis alaliidust on tulnud. Veebruari alguses nad kindlasti kokku ei saanud, sellepärast et klubidele tuli ametlik teadaanne jaanuari keskel. Aha. Et Aavo Keel on Kronimet liiga juht kuni 31. jaanuarini ja väga korrektselt oli välja toodud, et erinevad tööülesanded on jaotatud selle ja selle alaliidu töötaja vahel. Ja selle poole pealt ma ütleks, et selline igapäevases tegevuses nagu tuntavat muutust ei olnud, küll aga võime arutada, et mis edasi ja et kuidas järgmine hooaeg. Nojah, et eks see olegi väga keeruline teema, et tänases majandusolukorras, geopoliitilises olukorras siis seda finantsi siia juurde leida. Et Aavo ütles, et ta käis ja ta sai tänu oma tutvustele päris paljudel nii-öelda uksed tehti tal lahti, ta sai juttu ära rääkida, aga et sealt võib-olla siis 40 kohtumisest seal kolmandik oli sellised, kes nagu viisakusest ära kuulasid, et kuna mõni hea sõber oli palunud vastu võtta ja seal oli teised nagu mõtlesid. Ja seal oli mingid variandid, ta ei soovis, et ma ei räägiks, et kus asjad olid juba lähedal, aga siis ühte või teistpidi nagu mingi ebaõnn tabas, et keeruline töö ja kindlasti selline, seda on ju siin Tartu mehed kõvasti rääkinud, eks ju, et Alari Jõesaar näiteks, et tänapäeval minna ja raha küsida ja raha saada, et jube raske. Et ma ei tea, kas loodetavasti siis tulevikuks ma ei tea, kas leitaks siis uus inimene või kuidas see asi käib, aga igastahes nüüd on see siis maha öeldud, et Aavo praegu liiga juht ei ole, Aavo pärast muretsema ei pea, tegeleb jahiga jätkuvalt, viimati ütles, et ühele ilusale hirvepullile halastas, näpp ei paindunud, hakkab vist vanas eas pehmeks minema. Ja siis Saaremaal tegeleb noorte treenimisega, kui eelmine aasta olid tal noored poisid, siis nüüd on tüdrukud. Et töö käib. Ja nägin teda muideks tribüünil ka Kronimet liiga finaalpäeval. Et oli abikaasaga seal vaatamas. Niimoodi, 5. rubriik, taas Martin ja naiste võrkpall. No ega seekord väga palju ei ole rääkida, et Eesti meistrivõistlused seal ka käimas, poolfinaalid mõlemas seerias on 2 mängu mängitud, Rae spordikool Viiast on siis Viljandi Metalli vastu 2-0 juhtimas, seal on mõlemad mängud 3-0. No ega sealt ei olegi, seal on taseme vahe lihtsalt hetkel nii suur, et sellest pikemalt rääkida ei olegi midagi, aga teine poolfinaalseeria eelmises saates, mäletate, ma ütlesin, et ma loodan, et Tartu nüüd ikkagi lõpuks leiab selle võitlusvaimu ja sellise tahtmise ülesse, sest et võistkonna nimekirja vaadates, siis minu jaoks nad peaks olema vähemalt 2-3 sats Eestis. No mida nad on ka ilmselt, aga nad peaksid paremad olema, siis on 2 mängu TalTechi vastu mängitud.
mõlemad mängud ikkagi 2-3 on kaotatud. Mängulises mõttes on selles suhtes hästi, et võrdne, saavad vastu, aga kui ma tulen mängu pildi juurde tagasi, siis ma pean ikkagi jääma enda juurde, et ma ei näe sellist läbi seina jooksmist, sellist võitlust, kas või vahest üksteisele halvasti ütlemist. Ma arvan, Alar, et seda on vahel meeskonnas ja naiskonnas vaja, et mängijad omavahel ka ikkagi natuke konflikti läheks. No eilse mängu kohta ma oskan omajagu rääkida, sellepärast et olude sunnil pidin minema statistikat tegema ehk veetsin selle 2 tundi ja 15 minutit kaunilt saalis. Tartu naiskond suutis teatud hetkedel päris hea sellise hingestatuse üles leida. Ja need olidki need hetked, kui siis võideti või edu saavutati. Ja nüüd on selline väga keeruline hetk. Avamäng oli tegelikult päris hea kontrolli all ja võimalus 3-1 ära võtta. Teine mäng ka oli võimalus ära võtta. Ja nüüd on 2 korda nagu üritatud ja alla jäädud ja minna nüüd võõrsile seda 3. mängu mängima. Kui oleks meeste võrkpall, siis ma ütleks, et see seeria on tehtud. Aga kuna tegemist on naiste võrkpalliga, siis seal võivad asjad veel pöörduma hakata. Et see omavaheline suhtlus, see võitluslikkus, emotsionaalsus tähtsate mängude eel on Tartu Ülikool Bigbangal paremaks läinud, selgelt paremaks läinud. Ja mängu kvaliteet ka on paremaks läinud. Aga eks me õige pea saame teada, et kas siis TalTechi peale see hammas hakkab või ei hakka. Ja silmaga vaadates see servil tundub ka olevat praegu päris suur vahe, et mäleta, kas seal need servi ässad olid äkki mingi 13-5 või midagi sellist. Ja esimeses mängus oli samamoodi, et TalTech kas 14 ässa lausa lõi ja 16-4 isegi, mul on lahti. Et naiste võrkpallis me teame ka muidugi, et naiste serv on igal juhul ohtlikum kui igasugune meeste serv. Seda arvavad kõik mehed, kes on naiste servi vastu võtnud. Ma parandan 13-4 siiski. Okei. Et jah, et sealt natuke oleks vaja ise ka servisurvet paremini peale saada ja siis väikestest asjadest on kinni ja usun, et siis ma ei tahaks ka ikkagi uskuda, et 3 mänguga see seeria ka läbi see saab. Mängijatest siis TalTechil muidugi nemad on Marili Lassi peal enamasti olnud siin sellel poolfinaalseerial. Siseti, keda me esimeses saates kiitsime, on natukene nüüd tagasi andnud ja ära kukkunud ja Tartul käib ikkagi mäng läbi Noora Lemberi enamasti, et seal diagonaalist võiks ka natukene rohkem abi tulla juurde. Aga ma tuleks tagasi korra see tähelepanek, et tartlased on kuidagi võib-olla liiga leebed ja rahulikud, et kas Andrei Ojamets siis treenerina ei ole piisav sütitaja või selline, kas ta on läinud treenerina ka rahulikumaks, samuti leebemaks ja see kajastub võistkonna pildis? Mina olin saalis kohal ja ma küll nüüd ütleks, et Andrei nendest treeneritest see rahulikum oli. Pigem paistis Janis Sirelpuu sellega silma, et teda nagu nii palju kuulda ei olnud ja seal vahepeal ringi peal istus ja selline tasakaaluka lähenemise võttis, et Andrei poolne naiskonna sütitamine ja ka pidev selline juhendamine palli vahetuste vahel oli ikkagi kosta üle saali. Aga võib-olla lihtsalt on või tegelikult ma rääkisin taga Tartus natukene ka ja ta ütles, tead Martin, et üle pikkade aastate ma tunnen, et ma vist ei saa selle kooslusega väga hästi hakkama. Et ma ei tea, mida ta täpselt selle all mõtles, aga kas ta ei suuda seda eneseusku nendesse siis sütitada või mängijad ise ei võta seda vastu. Eks seda peavad igaüks ise teadma. Igal juhul väga huvitav ja loodame, et see seeria ei lõppe 3-0, et Tartu ikkagi saab sealt kätte võita ja läheb põnevaks. Nii, ja meil oli veel üks täpsustus vist oli, Raigo Tatrik helistas sulle seoses naiste võrkpalliga. Martti Juhkamil helistas ta. Et kui me eelmises saates rääkisime, et seal Liis Kivilo ja Pertenset rahaliselt ilmselt oli siis Rae ainuke, kes oli võimeline maksma, siis Raigo Tatrik helistas ja teatas, et ikkagi Rael saavad
sellest hooajast või isegi eelmist, ma täpselt ei mäleta, saavad ikkagi kõik mingi rahalise toetuse. Mingit tasu siis võrkpalli mängimise eest. Ja Henrik Rikand Tartus ütles meile ka ju, et tegelikult paljudel Tartu naiskonna mängijatel on ka elamine, on söök olemas, et ka päris niisama see amatöörlus ei ole. Niisiis, rubriik Mis on uudis Bigbank Tartus ja väga hea, et meil on asendusliikmeks Bigbank Tartu peatreener. Alar, kuidas te üldse seda karikavõitu tähistasite? Kui pikalt see läks? No kõige esimene faas oli riietusruumis. Mehed tegid sauna ja kes soovis, nautis sinna kõrvale õlut ja Hendrik Rikand tellis siis pizzad neile. Siis mina olin Hendrikuga eraldi, me tegime ka väikese sauna istumise üleval korrusel treenerite riietusruumis. Edasi mindi kuhugi pubisse istuma, mina sain vahepeal kõhu täis ja jõuti ka ööklubisse. Ja tuleb küll tunnistada, et ise olin seal vast 20 minutit ja siis tunnetasin, et on õige aeg koju magama ära minna, et pikalt see pidu ei lähe. Ja tänu tiitli võidule siis laupäeval oli mäng, pühapäev oli kogu aeg vabaks planeeritud, andsin ka esmaspäeva mängijatele vabaks, kutsusin meeskonna, kes tuli ka naiste ja lastega enda juurde külla, tegime grilli, sauna ja vaatasime üheskoos finaalmängu üle. Aha, selline natuke. Päris ilma võrkpallita ikka ei saanud? Ei saanud ja kuidagi väga põnev oli, et kõik juba teadsid, et mis kohe tuleb. Ja kui siis keegi tahtis küsida, et kuule, miks sa selle palli sinna lõid või kuidas sa selle lihtsa palli kätte andsid, siis see, kellelt küsida taheti, oli täpselt selleks hetkeks sauna kadunud. Jah, et sellist võidumängu on vist väga mõnus vaadata, seevastu ma kujutan, et ega Pärnu päev hiljem seda mängu ei tahtnud vaadata, et emotsioon hoopis teine. Ja ma toon näite, ma kunagi, kui Rakvere võitis, siis ma arvan, Kristjan Jürimaaga istunud ja vaatan mingi 6 või 7 aastat hiljem ka seda mängu veel. Et neid mänge meeldib mängijatele vaadata järgi. Ja. No ma arvan, et kui me natuke ajaloos sobrame ja selle saab kindlasti YouTube'ist ka järgi vaadata, siis kõige vaadatum mäng Eestis, järele vaadatum on suure tõenäosusega see Eesti-Poola EM-finaalturniirile viinud mängu 5. game. Ja, täpselt. Ja, see on seal mitmes osas on üleval ja olen isegi vaadanud seda korduvalt. Teatud nüansse. Väga huvitav. Kes ei ole seda näinud, noored inimesed, vaadake, et see on tõenäoliselt Eesti koondise kõige vägevam võit üldse, et seal see emotsiooni saate tänavase päevani kätte. No nii, kordame siis eelmisel nädalal meile tulnud küsimust lugejalt, et kui nüüd seda võitu poleks Bigbankile tulnud, et kas siis Alar Rikbergi tool oleks kõikuma löönud, no umbes selline sõnastus oli. Alar, kuidas need asjad teil klubis on? No ega keegi niimoodi otseselt ei ole öelnud, et kui selle mängu kaotad, siis ülehomme ära tule. Aga võidukohustus on päris suur vist Bigbankis, et see ei ole, et sorry. Ikka on võidukohustus ja selle võidu kaal oli suur, seda oli meile vaja. Kõige olulisem ongi, mina isiklikult saan sellest aru, minu ülesanne on ka mängijateni viia, et see oli nagu selline esimene magus amps, aga see kõige suurem amps on veel vaja tegelikult sel aastal ära võtta. Ja see on siis Eesti meistritiitel. Nii, Martin, tahad ka Alarilt midagi küsida? Jaa, minul üks küsimus tekkis küll, et Alar, kui palju sa selle hooaja jooksul juba koondise peale ka mõtled mängijaid vaadates? Kogu aeg. Et tahes tahtmata Eesti koondise peatreeneri töö on selline, et pea kõigi mängijatega ma olen siin aasta jooksul suhtluses olnud. Tihti valingi sellise päeva, kui mul Bigbank Tartu meeskonna ees kohustusi ei ole, on justkui vaba päev. Kellega helistame, kellega Messengeris kirjutame, tunnen eelkõige siis välismaal mängivate meeste tegemiste vastu huvi, kuidas on neil vorm, mis tervis ja see on selline igapäevane töö osa. Lisaks sellele käib ju pikalt ette koondise suve ajakava planeerimine. Meil on paigas, et ammu oli teada see, et on EM-valikmängud, tuleb minna Horvaatiasse ja kas Iisraelis või kuskil mujal mängida Iisraeliga ja kui sai selgeks, et kuldliigas osalemine pole võimalik, hakkasimegi plaani tegema, juuni lõpus saame kokku, kontrollmängud
toimuvad kõik Eestis Kalevi spordihallis sel suvel. Kõigepealt tuleb meile külla Rootsi, pärast seda Belgia ja kolmandana Läti. Et need vastaste otsimised, treeneritega läbirääkimised, meeste olukorra hindamine, kuni selleni välja, et millal me trenni teeme. Et väga palju nädalaid ju Kalevi spordihallis töötavad meeskond ja naiskond paralleelselt. Siis praeguseks on meil juba ka ajakavad kuni kellaaegadeni paika pandud, et millal teevad naised, millal mehed trenni, et me ilusasti koos ära mahuks. Ja üks küsimus mult veel siis seoses Bigbank Tartuga, et kui raske sul treenerina on hoida kõiki mängijaid siis õnnelikuna, kuna me teame, et Bigbank Tartul see varumeeste pink on ka selline, et väga paljudes teistes klubides nad võiksid põhimehed ka olla, et kui palju sul tegelikult on vaja sellega nagu vaeva ja tööd teha, et hoida kõik õnnelikuna? Ikka on vaja. See eeldab teatud mängijatega näost näkku rääkimist. Ühiselt kõikidele korduvalt olen seletanud, milline see loogika on, millal, kes, kuna võimaluse saab. Tihti olen teinud ka pikalt, kui on võimalus plaanid ette, et näed, järgmise mängu mängite teie, ülejärgmises mängus toimuvad need vahetused. Ma julgen öelda, et ma mingi hetk tegin ka selle statistika, kes palju geime siis platsil on olnud. See oli nüüd kuskil jaanuari alguses vist. Siis ma julgen küll öelda, et mitte ükski teine peatreener siin liigas nii palju koosseisuga ei ole varieerinud kui mina. Ja ei, sellega me oleme täiesti nõus. Ja ma ise isiklikult hooaja alguses arvasin, et see võib ka olla ainuke asi, mille pärast te võib-olla ei võida tiitleid, et üks kooslus ei ole liiga palju koos korraga. Aga näed, võta näpust. Jah, et tulles tagasi veel eelmise nädala juurde, me ju kõik ennustasime ka finaali tulemust ja kõige targem mees siis täna on puudu, tema on Martti Juhkami, kes ütles, et Tartu võidab 3-1. Sina, Martin, teadsid, et Tartu võidab, mina pean tunnistama, et pakkusin Pärnu võitu 1-3 ja ei läinud nii. Ja ma pean vist avaliku vabandusega ära tegema, ma sain väga palju vihakõnesi ja sõimukirju, et Martin Pärnakana ütled, et ennustad, et Tartu võidab, siis ma... Kas poes isegi tuldi ligi? Ja, isegi poes tuldi ligi, jah. Ja siis ma pean ikka kõigile ära ütlema, et ennustus ja tahtmine on kaks erinevat asja. Ja, ennustus oli... Mina siin kõrvalt olen nüüd nii palju aru saanud, et kõikidele kuulajatele, et ärge Märti küll milleski uskuge. Selle me tegime esimene saade juba selgeks, et mina olen see dilettant, kes lihtsalt küsib küsimusi. Aga küsimusi tahakski küsida nüüd sinult veel, et no koondise nimekirja sa võib-olla ei avalda, aga kas sa oskad öelda, et on seal tulemas mõni uus ja huvitav nimi või vastupidi, et on mõni võrkpallur, kes see suvi ei saa osaleda? No siin mõne päeva tagune vestlus lõppes sellega, et mida oli ennustada, et Oliver Vennot koondises ei ole. Kas nüüd lõplikult ei ole või sel aastal ei ole, vaatame, mis see tulevik toob. Et kui me siin võtame eestlased välismaal rubriigi veel ette, ma võin väga julgelt selle Marti eest täna ära teha, siis seal on ka üks põnev asi juhtunud, mis siis Oliveri klubivõrkpalli puudutab. Aga ma ei julge lubada ühtegi sellist üllatusnime. Meil on päris kompaktne, lühike 7-nädalane koondise tsükkel. Meil on 2 väga olulist mängu eesmärgiga pääseda EM-finaalturniirile ja seal hakata nüüd noorenduskuuri tegema, seal hakata tundmatutele meestele võimalusi andma. Ja mu sisetunne ja senini info ütleb, et ega see neid loobujaid pigem ei ole või on väga minimaalselt. Et jah, nimekiri ei ole paigas, ootame ära, võib veel üht-teist juhtuda. On need terviseasjad, on muu elu, mis ette on tulnud ikkagi aastast aastasse, aga pigem on selline, võime siis öelda, et kui Märt Roosna koondise koosseisu ennustab, siis seal äkki saab isegi päris hästi pihta. No 50%-ga ikka. No 50% kindlasti. No nii, võtame kriitika sisse. Lugejakiri sobiks siia. Pirjo Pall on kirjutanud, ma ei tea, kas see nüüd on päris nimi või kellegi varjunimi. Tere, küsimus härra Rikbergile. Kuidas te leiate omale mängijaid? Kas käite vahel vaatamas ka näiteks Rahvaliiga mängijad noori talente avastada või on mingid katsed kaha, kuhu saab tulla end näitama? Või on mõni muu viis? Smiley. Sellise kirja kirjutas Pirjo.
Nägin seda kirja ja aus vastus, kui keegi mängib Rahvaliiga tasemel võrkpalli, siis võib päris julgelt öelda, et ega tal meistriliigas asja ei ole. Kui keegi mängib Rahvaliigas, ma isegi ei tea neid reegleid, kuidas noored seal tohivad mängida, ja on samas ka kuskil noortesüsteemis, siis jah, C, B, A, ehk siis on need U16, U18, U20 vanuseklass, neid võistlusi ma ikka omajagu olen külastanud aastast aastasse, samamoodi jälginud noortekoondise tegemisi erinevates vanuseklassides ja Rahvaliiga näide oli selline, ma nägin ka seda küsimust natuke markantne, et pigem kui siin liikumine on, siis mõni esiliiga mängija jõuab meistriliigasse, aga Rahvaliigas pallivatele mängijate taseme vahe ükskõik, mis trenni nad teeksid või kuhu nad tahaks jõuda, arvestades veel, et seal ei ole ka päris noori, siis seda väga ei juhtu. Ja pigem on uute mängijate otsingutel oluline hoidagi silmad lahti, mis toimub Audenteses, mis toimub erinevates noorteklubides. Ja ma sain ka nüüd vastus, et kui ma Rahvaliiga kunagi võitsin, et miks mul ei tulnud meistriliigas pakkumist. Nad ei vaata Rahvaliigat. Kas ootasid või? Ei oodanud. Sa oleks pidanud minema seal treenerite pähe kõrvale, seal kõksima või midagi sedasi, vastu seina lööma. Ja, aga selles sul on Alar õigus, et Rahvaliiga on ikkagi ka rohkem vanemate mängijate pärusmaa. Nii, ma vahepeal guugeldasin ja tõesti võtan maha selle kahtlustuse, et tegemist oli varjunimega. See on väga, väga tore inimene, kes Ahjal kooli elu edendab ja kooli juht on seal, et Pirjo Pall, hea küsimus. Niimoodi, üks küsimus mult endalt oleks, Alar, et kas sa Eestis mõnda teise klubisse läheksid treeneriks, kui saaksid pakkumise? Ikka võiks minna. Mul oli kunagi üks põhimõte, aga see põhimõte on nüüd aja jooksul mööda läinud, et ma ei lähe senikaua mujale, kui nii mu vend mängib. Aga kuna mu vend lõpetas mängimise ära ja vaadates talle otsa ja mõeldes nendele põlvedele, siis sealt comeback'i väga ei ole oodata. Aga kas sa seda põhimõtet natuke lahti selgitaksid, et miks seni? Lihtsalt, ma arvan, et väga keeruline oleks. Igal juhul ükskõik, mis toimub, ma väärtustan oma läbisaamist ja oma suhet vendadega palju kõrgemalt kui ükskõik mida võrkpallis. Ja ma ei oleks tahtnud isegi sellist olukorda endale tekitada. Aga kui nüüd mõelda selle peale, et mõni Eesti klubi oleks minust huvitatud, siis jah, elukorralduslikult tuleks natukene nuputada, aga ma kindlasti ütle, et siin on selline mingi põhimõtteline vastasseis, et ma ei tohi mitte kunagi ühtegi teist klubi treenida. Nii, kas me tahame veel pinnida härra Rikbergi, Martin? Ei tulegi kohe praegu nüüd rohkem küsimusi ette. Ma siis lõpetan selle rubriigi ikkagi oma küsimusega, natuke selline kastist välja küsimus, aga inimlikus vaatemingist huvitav jälle. Alar, millal sa viimati kaklesid ja kas sa võitsid? Ma arvan, et see aasta 10 taha. Mis see olukord olla võis? Mingid sellised trügimisi kuskil ikka on olnud, aga enamasti nad on lahenenud mitte päris kaklusega. Pigem siis spordiväline olukord kuskil, mitte... Pigem spordiväline. Ja seda, et ma võistlusolukorras või treenerina kellelegi, isegi sõbralikult, ma ei tea, nagu lähedale ei, et kui siis vahepeal sõnadega võib boksida, aga nii palju peaks ikka võistlust olema, et käed hoida rinnal ristis või taskus või kus iganes. Et ei tule head meenutust. Kindlasti me kaklesime vendadega väga palju ja seal oli, ma arvan, arvukalt olukordi, kus jäin alla ja võis olla ka olukordi, kus jäin peale, sõltuvalt siis kas vanema või noorema vennaga. Ma arvan, et see ongi juba väga hea vastus, et kui sa saad öelda, et see viimane kord aasta 10 taha, et siis midagi on nagu hästi läinud. Midagi on õieti tehtud. Midagi on õieti elus ka tehtud, et Alar on selline mees, kes on ikkagi rahulik ja hea südames. Aga hakkame siis nüüd arutlema või?
Meil on siis rubriik Arutleme ja siin kõik oleme siis kokku pannud oma sümboolse koosseisu Eestis mänginud välismaalastest. Meil tuli selline kiri, selline palve siis toredalt kuulajalt Georg Sonnelt ja ma loen ette ka tema enda koosseisu, mille ta välja pakkus. Tema valik siis on Libero Stahls, Tempot Dmitri Pasitski ning Hepburn ja Hepburn, Thiago, Atu nurgad. Atu siis diagonaal, nurgas siis Baburovs ja Slivinski ning sidemängija Leo Maier. Et kuidas meie siis paneksime oma nurgad, oma need koosseisud ja siis... No Liberoga on lihtne, meil peale Stahlsi kedagi ei olegi rohkem vist välismaalasi olnud ju. Võib-olla ajutiselt mõni nurk on mänginud seda kohta, aga jah. Ma arvan ka, et Stahlsi sinna midagi... Minul oli ka Libero, oli Stahls, Marti saatis mulle ka enda omad, temal ka oli Libero Stahls. Ma olen ka nõus sellega, et Austria Stahls mängijana ikkagi jättis jälje, oli ta nii nurgaründaja kui liberona siin ju Eesti klubides ja ega neid, jah, Eida mingi hetk Eida just, mul tuli ka meelde. Aga ta oli ikkagi põhiliselt ju nurk ja ei tule mul ka väga häid nimesi meelde, kes liberotana ja välismaalastest siia oleks toodud. No Austris on tore mees, et jääme tema juurde. Joo. Nii, võtame side. Minul on kirjas Denis Petrovs. Absoluutselt sama. Täiesti nõus. Petja on ülekaalukalt kõige kaugemale jõudnud Eestis mänginud sidemängijatest ja mille ma veel olulisena tooks. Ta ei olnud siin Eestis lihtsalt mingil ajal, kas väga noorena või väga vanana, vaid ta siis oligi ikka tõsiselt hea. Ja ütlen Marti oma ka ära. Martil on Denis Petrovs esimeseks pandud ja ta on välja toonud ka Oliver Faucheri. Niimoodi diagonaal. Siin mina jäin mõtlema, kas Tsisoba või Lincoln Williams ja jään Lincoln Williamsi juurde. Mina läheks Tsisoba peale, kuigi Link oli mul teine valik, ma ei tea, mõlemad on täitsa maailmatasemel mehed. No, kui nüüd vaadata, millist, ütleme niimoodi, et Lincolni puhul peaks vaatama, millist etappi siis me hindame. Jah, et mis hooaeg kas tema esimest või teist tulemist. Aga tõsi ta on ja kui me nende numbrite peale tagasi mõtleme, mida siis Tsisoba Atu siin Eestis näitas, siis seal olid ikkagi ju läbi aegade rekordid ja vaatad sa ühelt või teiselt poolt ilma Atuta Pärnu seda tiitlit ei oleks võitnud. Mulle jäi meelde, kui mälu ei peta Gutmani turniir Võrus, kus ma seda meest esimest korda nägin ja vaatasin, et midagi nagu on, aga ikka väga nurgeline. Ja see, et milliseks mängijaks ta hooaja lõpuks kasvas ja kuidas tegelikult tänavu Poola liigas ka ikkagi kanda on kinnitanud, siis ka maailma tipuga võrreldes ma ju ise sain olla, ma olen Poola, kui me tuleme alguses faktide juurde, ma olen suure tõenäosusega kas parima või jagan esikohta Poola pluss liigas võiduprotsendilt peatreenerina. Ja mitu mängu, tuleta meelde, mitu mängu sa olid? No täpselt ühe. Ühe olidki, ja vastaspool oli Lincoln Williams. Mängisime Benjiniga, võitsime selle mängu 3-1. Lincoln oli sisuliselt pidurdamatu, aga õnneks oli ta ainukene, kes teisel pool lammutas ja 3-1 sellise tasavägise mängu me saime. Gianni Gretu oli haigena kodus, saatis mulle mängu ajal vahepeal sõnumeid, eriti kaitse ja bloki kohtade kohta, kus tal üht-teist teleekraanilt silma jäi. Ja sellest ühe võidu ma sain kätte 100% võidetud ja kui ma nüüd vaatan seda Atu tänavust hooaega Poola plussliigas ja võrdlen Lincoln Williamsiga, siis suhteliselt sarnased, ütleks ma. Tagumise otsa klubid, aga mõlemad oma klubis üsna silma paistvad. Ma võin vabalt jätta nende kahe mehe vahel isegi valimata. Ja Marti oma, nüüd see tuleb ilmselt meile kõigile üllatusena. Temal on siuke mees nagu Bradley Günther. Isegi ei ole nii suur üllatus, et ta oli üks nendest, kes peast läbi käis, aga mina nende kahe kõrval teda ei paneks. No mina ei julgeks teda ju sellepärast panna, et Günteri hooaeg sai vigastatud läbi ja see keeras tegelikult toonase kogu Tartu hooaja lõpu tuksi. Ja tema edasised tegemised ka, kui sa ikkagi seal Bulgaaria liigas oled, siis ei ole päris võrreldav Prantsuse, Venemaa, Poola liigadega, kus siis Williams ja Atu on mänginud.
Ma vahepeal otsin välja selle Atu punktirekordi ka, mis läbi käis, 46 punkti oli siis poolfinaal, Eesti meistrivõistluste poolfinaalis Saaremaa vastu Pärnu eest. Nagu öeldakse, pole paha. Ja 5 game'i ka, aga ikkagi 46 punkti, et tehke järgi. Nii, kus me oleme jõudnud siis temporündajateni? Minul on Basitski on number 1 ja ma tegin seda harjutust niimoodi, et ma ei guugeldanud vanu meeskondade ülesandmislehti midagi, et kes mulle meelde tuli, need panin ja minu teine mees on Olümpia hõbe Soulist 88, Raimond Svilde. Uskumatu, aga mul on täpselt sama. Päriselt. No kui me nii kaugele oma valikutes peame minema, päris 25 aasta taha, siis ei saa tõesti Vildet ära jätta. Basitski nõus, see, et Hepburn sinna pakutult sai, oli ikkagi eksimus, ta ei ole top 10 hulgas kindlasti isegi mitte. Sellega olen mina ka nõus. Ja mulle endale tuli tegelikult päris põneva kujuna meelde, et Selveris oli kunagi üks Bulgaaria diagonaalründaja. Kristov või midagi siukest, ma isegi nime päris täpselt ei mäleta, kes ka mingitel hetkedel näitas päris üllatavaid liigutusi. Aga kui me Vildeni tohime minna, siis jah, nõus. Ja Martil on siis Basitski ja Paul Graham. No põhimõtteliselt see Vilde ikka siis ja ütleme jääb Vilde ja Basitski. Muidugi. No kindlasti, jah. Seal hääled rohkem ja Marti saab vaielda ka meiega. Ja mis meil on, siis nurgad on puudu? Nurgad on puudu ja ma olin täitsa hädas. Ei tulnud meelde. Muidugi esimene tuli kohe meelde Kovaljov. Ja ma ei tea, kelle ma teiseks panen. Mul on siin kirjas veel 2 sellist meest nagu Kankanpää ja Sintov. No ei olegi siis nii väga, Kankanpää oli ka hea mees, aga ma ei tea, kas ta nüüd nii hea oli. No ei olnud, ja ma olin kädas, võib-olla oleks ikkagi pidanud käima neid ülesandmislehti rohkem läbi. Võib-olla Alar aitab meid välja nüüd. Ei, mina ei aita üldse sellepärast, et mina seda ülesannet liiga tõsiselt ei võtnud. Ma ei guugeldanud ega sobranud peas ja ausalt ma nurkadeni ei jõudnudki. Kui ma nägin nimesi nagu Koburovs ja Slivinskis, ma mõtlesin, et siin on ka midagi sassi läinud. Et ma hakkasin alles nüüd mõtlema ja oi, no võtame lätlastest. Päris hea oli tegelikult Tartus mängis Paiks. Ja siis oli päris heas seisus. Need oli 2 venda, üks oli tempomees, teine oli nurgamees. Stahls, aga kui me nüüd väga kaugele läheme jällegi, siis ma julgeks hakata nimetama ikkagi Pärnu mehi. Eida. Mis tähendab, et Eida oma parimas seisus. Kui oli Stahls nurgana oma parimas seisus. Ja seal ajastus oli ikkagi nagu neid tõsiseid häid nurgamängeid, kes olid ka tasemel mänginud. Kas Lauris Jetselneks võiks ka tulla siia diskussiooni sisse? Jetselneks tegi korraliku hooaja, kui mälu ei peta Tartu, kas tuli meistriks või... Tuli meistriks siis 2011. Laurisega. Jaa. Et... Ma ütlen Marti omad ka ära, siis tal ka Ilja Kovaljov, kes praegu siis mängib ka... No Kovaljov on ilmselge, Poola liigat, eks ole. Ja temal on teisena toodud siuke mees nagu Sam Walker ja ma ütlen ausalt, ma ei mäleta, kes see on. No see oli see väga pikk vasakupealine austraalane, kes Tartus mängis. Jaa. Ta oli ju 2 aastat vist isegi siin. Just, nüüd tuleb tuttav ette tõesti. Aga... Jah, Kovaljoviga võime nõus olla, kuigi mõtleme tagasi, mis siis selle Kovaljoviga võideti. Mingeid hõbedaid või midagi muud. Kindlasti ühtegi tiitlit ju Kovaljoviga ei võidetud, aga Kovaljovi talent avanes pärast Pärnus oldud aega ja avanes nii Ukraina koondises kui ka siis nüüd Parkomi klubis. Jah. Et põhimõtted saime siis päris tummise satsi kokku, et ma arvan, sellega võib mängida siin iga tiimi vastu. Põhimõtteliselt. Aga nüüd siis välisrubriik piiri taga ja seekord siis Alaril on midagi rääkida, mis toimub piiri taga või? No ma hoian ka ikkagi päris hästi silma peal kas või sellepärast, et eriti just meeste võrkpallil, kuna koondislasi on omajagu. Et loodetavasti paljude kuulajate rõõmuks toome naised ka sisse, et meil on siis 2 liigas algamus veerandfinaalseeria Eesti versus Eesti, et Poola naised, Kristiilia Miilen, Kertu Laak ja täpselt samamoodi Itaalia A2 mehed ehk Karli Allik ja Kevin Saar. Kuidagi osati ennast ilusasti 4.-5. paigutada tabelis ja
ja nüüd hakatakse võitlema poolfinaali pääsu eest. Jah, Allik on seal vist põhimees ja Saar on vahetusest rohkem sekkunud, eks? Jah, kuigi viimane mäng Saar sai oma võimaluse, mul on isegi need numbrid ees ja esimene väga viisakas mäng. Ta on siin teises, kolmandas vahetusest, ma ei tea, kas korraks käinud või mitte, rünnak 7-6, 86%, 2 plokki, vastuvõtuprotsent on küll 11, aga ikkagi on nähtavasti tulnud, aga mängu ja selle otsustava geimi, kus ka Saarplatsil oli siis 30-28, võitsid ikkagi Kuuneo ehk Karli Alliku klubi. Aga sellest hoolimata saab seal põnev andmine olema, kui mälu ei peta, siis Allik ju selle viimase võiduga tõusiski mööda ja sai koduväljaku eelise endale seal. Ja võis olla küll nii. Ja muidugi teine selline põnev liiga, mida ma kogu aeg jälgin, kuna ma ise seal ka 4 aastat olen töötanud, on Poola Plus liiga. Ja väga meeldiv tõdeda, et Märt Tammearu MVP, küll Benjini ehk siis liiga täitsa tagumise otsa klubi vastu, aga saadi oluline 3-1 võit ja kui muidu sealt taga midagi põnevat ei tule, siis nüüd 20 märts mängivad täpselt välja langemise piiri peal olevad meeskonnad oma vahel. Ehk siis Tal Nissan vastane ja Lvivi meeskond, kus on Märt Tammearu, peab võitma selle mängu 3-0 või 3-1, siis jäädakse liigasse püsima. Vastasel juhul on Ukraina tiimi lugu seal Poola liigas lõppenud. Et esiliigat nad mängima ei lähe, eks ole? Ei tea, vaata, seal tuleb oodata, mis saab Ukrainast, mis saab Ukraina liigast. Et sain suvel ka mingi hetk räägitud Krastinšiga, kes on Ukraina koondiselt, oli Ukraina koondise treener. Ja seda segadust on seal palju, nii klubi kui koondise osas ja see korralik segadus oli ka põhjus, miks tema ei soovinud enam jätkata Ukraina koondisega. Ja Märt Tammearu siis MVP tiitel 21 punkti pluss 18 ja 3 ässa. Väga kõva. Aga midagi oli sul öelda ka seoses Oliver Venno liigaga, enne sa vihjasid? Oliver Vennoga on see põnev, et võib-olla mõni lihtsalt loeb, et näed, et viimane mäng Oliver Venno ei mänginud, aga ma nüüd ei teagi, see info tuli pärast seda, kui me Oliveriga omavahel siin suhtlesime mõned päevad tagasi. Et ma tea, kas teie mäletate sellist meest nagu Kristjan Padar, mänginud siin väga põnevates eksootilistes liigades, teeninud raha, selline tugev tükk, näeb välja rohkem odaviskaja kui võrkpallur. Ja tema nüüd palgati Al Rajanni ja oli viimase mängu Oliver Venno asemel platsil algusest lõpuni. Ja mäletatavasti juhtus sama asi ju eelmise hooaja lõpus, et Venno võeti pingile, võistkond läks kaotama ja ka tänavu on toodud Oliver Vennole sinna Al Rajanni konkurent diagonaalründa positsioonil, et ma ei oska öelda põhjuseid. Kas see võib olla selles, et klubi ei taha võiduboonusid välja maksta? Ma ei oska öelda, aga pigem ikkagi Oliver on jälle väga hooa teinud, meeskond on liigas esimene ja nagu põhjus, miks nii tehti, minule jääb arusaamatuks. Sest ega seal ju Venno esituses halba mängu tervest aastast on äärmiselt keeruline leida. Aga kui korra põrgata positiivsema poole juurde, siis väga pika pausi järel sai ju platsile Mark Saru. Et tema suur konkurent Parkinson, Hollandi koondistane, vist oli haigusega eemal. Ja Turkoa küll kaotas 2-3, aga arvult väga korralik mäng ja ma rääkisin ka Marksiga, et eks ta selline kannatamine on selle nimel, et lõpuks platsile saada, aga tore, et see nüüd sündis ja ma ise küll loodan, et see annab talle hooaja lõpufaasiks sellise päris korraliku positiivse tõuke. Ja ma kiirelt ütlen ka ära, 10 punkti pluss 7, rünnak 9-6, 3 blokki ja 1 äss. Ja seal liigas võib ka juhtuda nii, et 2 eestlast lähevad omavahel veerandfinaalis kokku. Et Niis on 6 ja Turkoa on 3. No neid meil juhtub igal pool, et ega ei välista, et siin võivad veel ka Belgias keegi omavahel kokku minna, et kui Belgia ja Hollandi omavahel liiga ära mängitakse, lõpus jälle Belgia võistlusi hakatakse pidama, siis võivad ka seal eestsed omavahel kokku minna. Ja mis natuke Belgiast kurve muudis, et Vanker ja Saaremaa mõlemad pingil viimane mäng. No Saaremaa käega on veidi kehvad lood, et vigastus ja vaatame, kas ta veel hooaja lõpus tuleb tagasi platsile või tegeleb siis ravimisega ja on see hooaeg läbi, et seda on täna veel natuke raske öelda, aga põrkasid kaasmängijaga trennis kokku ja vigastus oli piisavalt tõsine, et selline 1,5 kuni 2 kuud öeldakse. Nii, kas piiri tagant on veel midagi vaja teada või läheme tempokalt edasi?
no hoiame ikka tempot. Hoiame tempot, jah, tund 20 on juba tehtud, et katsume siis mahtuda ära mingitesse piiridesse, enne kui siin stuudio ukse taha tullakse lõhkuma. Rubriik lühiuudised kiirtuli ja see on tempokas rubriik. Johannes Noormägi, 14 märts sai siis teenekas võrkpallitreener 90-aastaseks ja meil on stuudios mees, kelle treener Johannes siis oli. Jaa, mina ju kõik noorteklassid D-klassist kuni A-klassi lõpuni tema käe all olin ja no ta oli ikka selline korralik vanakooli treener, et kõik peavad kõike oskama ja alguses ei mingit sellist spetsialiseerumist, et mäletan, et hästi palju oli ikkagi nagu just tehnilise poole pealt treeningutel nagu rõhku, et neid harjutusi söödud pea kohale, üle pea, kõik põhimõtteliselt terve trenn oligi neid täis, et väga tihti oli nii, kus me trennis 6-6 või niimoodi mängida üldse ei saanud. Ja ta oli tegelikult, või noh, jah, ta oligi väga-väga äge treener selles suhtes, tegelikult ta sai poistega kõigiga väga hästi läbi ja ta oskas väga hästi suhestuda, et minul on küll ainult head mälestused ja no nad tema jutud ka, kuidas me oleme ikka nõrgad, et omal ajal poisid läksid mööda kruusateed palja ülakehaga kooli liblikatega ja kooli ukse ees võeti siis kruusatükke rinnast välja ja kes läksid hobustega kooli, need jäid vahepeal seisma ja hüppasid üle hobuste ja no neid jutte oli ikka seal. Alar, kas sa läksid ka liblikatega kooli? Ei läinud. Mina olen minimaalselt, Tartuga, kui me mängisime Pärnu vastu, nii palju, kui ta võistlust nägin, väga rahuliku jättis nagu kõrvaltvaatana sellise mulje ja mis mul nagu meelde tuleb erinevatest noorteklasside võistlustest oli see, et Pärnus oli 2 võistkonda, kes olid ikkagi top 4 seas. Ja mina olin siis... Võrkpalliklubi ja teine oli spordikool ja kui spordikooli treener oli Johannes Noormägi ja nagu vaatad peale ja et seal on Raimo Pajusalu ja mitte rohkem ei olegi mitte kedagi. Ja siis on sul Pärnu võrkpalliklubi, kus oli Oleg Raasalev ja sa vaatad, et sul on kõik nagu väga head mängijad. Lõpuks tulid noorte meistrivõistlused ja ikka see Johannes Noormägi võistkond oli esimene. Ja ma tahakski öelda, et tegelikult endale ka mängijana tundus, et spordikooli omad ehk meie siis olime tehniliselt lihtsalt paremad. Igal juhul siis meie poolt soojad õnnitlussoovid härra Noormägile. Ja teine uudis siis ka positiivne ja tore. Eesti ranna võrkpallitreener Rivo Vesik nimetati koos sakslas kolleegi Kristof Tiikmaniga mullu siis maailma parimateks juhendajateks rannavolles siis naiste treeneriks. Et see kõlab nagu väga kõva tunnustusena ja ma arvan, et selle nüüd andis välja see treenerite ühing, see lisab veel sinna nagu, et need on asjatundjad ikkagi. Ja palju õnne Rivole minu poolt ka, kuigi ma olen talle isiklikult ka juba seda soovinud, aga see ikkagi näitab, kui hea ta järelikult selles asjas on. Ja. Mina ühinen omalt poolt õnnesoovidega ja pane Rivo võimselt edasi. Ja siia lühiuudisena siis mainime ära ka meeste esiliiga, kus ammuti on siis poolfinaalid käimas. Tallinna Ülikool võitis avamängus 3-0 Est-Noor Kiilit ja siis Eesti Maaülikool Struktura võitis 3-1 Audentest. Et sellised uudised. Ma võin öelda ära ka, et minu jaoks on esiliigas üks väga pettumust valmistav võistkond ka selle loojal olnud. Toho. Ja see on Rakvere. Kui ma vaatasin hooaja alguses mängijaid, siis minu jaoks oleks pidanud finaali jõudma Eesti Maaülikool ja Rakvere sellel hooajal. Aga Martiniga nõustuma, et mõned nädalad tagasi veel, kui siin tabeli lõpp ei olnud selgunud, ehk neil käis põhiturniir, ütlesin ka ise, et igati loogiline on Maaülikooli ja Rakvere finaal. Aga kui Lauri Sitselnieksi ehk siis Audentese poiste ja ühtlasi ka Eesti koondise abitreeneri poolt juhendatav noorte punt tänavu lülitas veerandfinaalis välja Rakvere, mullu lülitas veerandfinaalis välja ju Maaülikooli, siis tundub, et tehakse seal head tööd. Ja ma pean sellega ära mainima, nagu ma ütlesin, eelmine hooaeg ma olin ka ühe võistkonnaga seotud, siis see, kuidas Audentese poisid hooaja jooksul arenevad, see on imeline, seda on tore vaadata ja Ieselneks teeb nendega
supertööd, et mina kiidan ka selle ära. Aga Rakverele mulle tundus, et sai saatuslikuks natuke see, mis ma kartsin, et võib Bigbank Tartulegi saada, et liiga palju mängijaid ja need mängud, mis ma nägin, mulle tundus, et seal see vahetuste vurr läks ikkagi natuke liiale aeg-ajalt. No mina mängust ei tea midagi, aga ma rääkisin pärast mängu teistel teemadel Laurisega ehk noortetreeneriga ja ta ise ka võib-olla raputas siis vastastele tuhka pähe ja sellest vahetuste virvarist ta rääkis, aga puhtalt ühe positsiooni mõistes. Ja see on siis sidemängija, kus vist 3 erinevat lausa käisid otsustavas mängus väljakul. Et näed, mul läks hästi, et mul oli Kronimet liiga finaaliks ainult 1 sidemängi alles. No just. Nii, ja küsimus, kas Ronald Järv siis teeb kuldse duubli? Et võidab Balti liiga ja võidab esiliiga? Järv ka tegelikult finaalis ju. Aha. Jaa, see küsimus on meil ka küsimata. Alar, miks Ronni ei saanud vähemalt servima Kronimet liiga finaalis? Jaa, täiesti nõus. Ronni oleks saanud mängima 1 punktiks. Mina ise tunnetasin, et kui me saime 4. skeemis 24 kätte, see oli siis 24-16 eduseis, siis võite ka video pealt vaadata, ma võtsin endal mikri küljest ära ja läksin lõin Andreile plaksu. See oli siis, et mäng on tehtud, sealt enam võimalik pole kaotada. Ja siis ma eeldasin, et 24-16 nad võtavad nüüd oma side-out'i ära ja siis ma panen sümboolselt viimaseks punktiks Ronni väljakule. Aga siis lõi Mart Naaber ässa. Ei ole ka just igapäevane juhus. Aga tal ei olnud siis mänguplaani tutvustatud. Millega lõppeb finaal, siis ma arvan, koefitsient Mart Naabri äss oleks olnud 1-100 või? Ei, see oleks rohkem olnud sellepärast, et täpselt see asetus just, et peaks tulema, et Naaber saab servida matš palliks ja nii edasi. See koefitsient jääks sinna 500 000 vahele. Igal juhul jah, esiliigas on ka põnevad mängud käimas ja kelle kodukandis need mängud on, minge vaadake, kuidas aga naiste esiliiga ka ütleme ära, ma käisin eile vaatamas ju naiste esiliiga poolfinaali mängu Pärnu spordikool ja Neemeko Gerardo Stois, minu kunagine koduklubi Neemeko, küll meeste osas, aga Neemeko võitis selle mängu 3-1, et nii palju teame siis naiste poolfinaalides ka. Torpat võitis 3-2 esimeses mängus, Peetrit teises poolfinaalis peaks olema. Nii et see saade me oleme ikkagi väga hästi tasakaalus, et naisi on siin mitmes sektsioonis kajastatud. Ja ka esiliigat on ta kajastatud. Aga muidugi vastates enda poolt ära, siis jah, Ronald Järv teeb kuldse duubli, sest Ronni on legend ja Maalikoolil on nii hea peatreener. Ma olin parasjagu Tartu Ülikooli spordisaalis, kui Järv tuli sinna ja nägi siis teie füüsise treenerit härra Kalmus seal ja ta esimene kommentaar oli, et mitut Tartu tiimi ma vedama pean. No viskas nalja. Ja mulle peale mängud ütles, et õige mängija tuleb alati jagamisajaks. Et ei, väga vahva lugu ja me ei kajast, me ei rääkinud sel teemal pikalt, aga et ütleme, see Tartu meeskond, sügavus on nii sügav, et tuleb seal isegi teisest meeskonnast veel väga hea mees kohale. Aga rubriik meediasoovitus ja me saame minna edasi naiste kajastamisega, sest selline tore võrkpallist kirjutav ajakirjanik nagu Kärt Raadik on väga vahva loo avaldanud Postimehes. See on siis Poola, võrkpall Poola, sõbrannad Kertu Laak ja Kristiine Miilen asuvad võrkpalli hullus Poolas omavahel lahingusse ja täiesti lugemissoovituse annab julgelt. Et Kärt on käinud seal Poolas ise kohal, teinud sealt mitu lugu ja tundub, et ta tõesti inimene, keda see puudutab ja kes neid lugusid teeb põhjalikult ja väga korralikult. Ja ka, ütleme, see finaali kajastus oli ju ka mitmekülgne ja kõik olid kenasti kohal ja et siin ka ajakirjanikke võib kiita, mitte ei pea sakutama kedagi. Ja mina toon ka ühe asja veel välja, et Tartu fysio Mark Kleinfeldiga oli volley lehel ka üks intervjuu, mis oli ka täiesti lugemist väärt ja mulle väga meeldis, aga seal ei olnud kirjas, kes selle temaga tegi. Mariel Gregor. Ikkagi tema, jah. Kiidame sellega ära. Et kui te ei ole neid tähele pannud, et siis tasub üles otsida, et sellised, see Mariel lugu kindlasti selline ajatum lugu, et ei ole seal mingit tähtaega küljes. Ja nüüd saate lõpetuseks võtame veel paar küsimust, et ega meil siin väga kaua enam aega ei ole, enne kui järgmised tulevad ukse taha koputama.
Oliver Lehtmets on kirjutanud ja küsinud, tere, küsimus teile aruteluks, mis peab juhtuma, et tekiks Eesti, Läti, Soome võrkpalli ühisliiga? Ehk et see vana mõte, aga mis peab selleks juhtuma? No mul üks mõte vastuseks on, et kui nüüd juhtuma peaks see, et leiaks mingi tugeva sponsori, keda need turud kõik puudutaksid. Et kui see sealt pidi läheks käima, et siis ma näeksin, et see võiks sündida, aga praegu tundub, et kui Alar nüüd mingit uuema infoga ei tule välja, et see ei ole aktuaalne. Jah, see on ka asi, mida ju Aavo Keel Kronimit liiga juhiks saades päris tugevalt hakkas ajama ja tundus, et ka seal mingisugune avanemine soomlaste pool toimus. Aga soomlased on sellised, et mitte et 9 korda mõõda ja 1 kord lõika, vaid 50 korda mõõda ja 1 kord lõika. Ja jäid mõtlema ja mõtlesid ikkagi, et ei ole hea. Märdiga nõus, kui lüüa kõiki rahapakiga, tekitadagi väga vinge turunduse mõttes, kajastuse mõttes, ja veel selline võimalus, et kõik klubid saaksid ka mingisuguse toetuse selles liigas osalemisest, et keegi selline ettevõtte, kelle jaoks on nii Soome kui Eesti kui Läti kui mine sa tea, paneme juurde veel Leedu ka 1 või 2 võistkonnaga, sest seal on ka mingisugune potentsiaal siiski olemas. Et kui oleks selline huvi, siis see võiks anda tõuke. Ja lihtsalt fantaseerides, kui Soomes, mida kehvemad on Soomes asjalood siseriiklikult, sest seal ikkagi on olnud võistkondi, kes on asjad kokku pannud ja kadunud. Et kui võistkondade arv hakkab ka Soomes kriitiliselt madalamaks kukkuma, ehk nende enda asjad ei ole nii head, küll nad siis siia lõuna poole ka vaatavad. Kas ma eksin, mingi hetk oli mingi selline teema üleval, et hakatakse mingi nädalavahetuse mingisuguseid turniire korraldama soomlastega? Pigem see nädalavahetuse turniiride teema oli meil ju see Ida-Euroopa liiga, mis korraks oli juba nii kaugel, et oli ajakavagi paika pandud. See oli veetud ukrainlaste poolt, ehk siis Eesti tiimid 2, Läti 2, Poola 2 ja Ukraina 2. Ja need olid selliste nagu nädalavahetuse turniiridena plaanitud Ida-Euroopa liigana nimetada. Soomlastega oli korra mingisugune karika mõte, et mängime Eesti-Soome karikad ära, ja siis toimub selline Põhjamaade ühiskarikas veel, et on 1, 2, 3 selline idee käinud laual, aga ei ole head lahendust ja ei ole, ütleme ausalt, siis soomlaste poolt piisavat huvi. Järgmine küsimus siis on tulnud meile Martini kaudu, et mina ei tea, kes seda küsis, Martin teab, võib-olla ta tahab siis täpsustada, võib-olla ei taha. Sander küsib. Kuulaja Sander küsib, kas keegi mäletab teist olukorda, kus Aadu Luukase karika raames esiliiga tiim hammustas meistriliiga oma või kas üldse on kunagi selline olukord olnud? Paar aastat tagasi mäletan sai Pärnu napilt 3-2 jagu TLÜ-st siis. Ega tegelikult ei... Võitnud ei olegi kunagi. Ega võitnud vist... Ei, ikka on. Võib-olla üksiku mängu või? Tuleme tagasi selle aasta juurde, kui oli väga lähedal, et finaalis mängivad Tartu ja Tartu Farmklubi teine Tartu. Ehk siis, ma ei julge aastat öelda, aga Selver pääses oma poolfinaalis napilt üle noatera. Ehk siis see teine võistkond oli ju jõudnud välja poolfinaali. Ja seal oli selline lugu, et olid mingid mängijad, kelle Tartu karikaks ju andis teise võistkonda mängima. Kes olid need Farmklubi lepinguga seotud mängijad. Aga kas nad mängu võitsid? Ma ei ole kindel. Ei, aga küsimus oli, kas nad meistriliigad kedagi võitsid. Kui nad poolfinaali välja jõudsid, siis ma arvan, et enne ikka vast võitsid ju. Ei pruugi olla. Sest näiteks Paide on olnud seal ju poolfinaalis, aga nad minu mälu järgi ei võitnud. Ja sest mingist hetkest läks ju selle peale, kus loosi tulemusel kõik tulevad. Aga see vist oli hiljem muidugi. Ma ei oska öelda, see on see aasta lihtsalt, mis mul on meeles, kuna see oli vist 3-1 mäng ja ega see... 3-1 mäng oli, jah. Aga ega väga ei mäleta, jah, et... Üldiselt jah, et nagu iga aasta sa ju loodad, et tuleks mingi üllatus ja oleks mingi story ja äge, aga kuidagi see taseme vahe on nagu nii paigas. No ta on nüüd paigas, kui me ikkagi mõtleme aastaid, kui siin Rakvered, Võrud olidki tagaotsas just kui meistriliigas, siis ei olnud esiliigaga nii suur see vahe. Jaa, mina mängisin muide Rahvaliiga satsiga Võru vastu kunagi Eesti karikat. Meil oli isegi teises game'is gamepall oma side-oudilt.
lasin tõste 2 käe vahelt läbi ja kaotasime 24-26. No vot. No nii, nüüd saime vastuse, et mis siis juhtuma hakkab, kui need võimalused tekivad, et käte vahe on liiga suur. Ja mis siin siis oli? Ja võtame siis järgmise küsimuse samalt küsijalt Sanderilt siis. Ja Teppeni Liibüa seikluste kohta soovib teada, et olukord, et mängilt võetakse pass ära, et kas sellist asja juhtub, kui tavaline see on? Et kas keegi meist oskab midagi? Mina ei ole nii väga kuulnud, aga mingiks perioodiks on see ikka tavaline. Ma olen isegi oma dokumendi pidanud ära andma mingiks ajaks või koos kellegagi läinud, mis iganes paberite vormistamiseks. Mõeldes ka Poolas selle peale, et oli aasta, kui ma pidingi looma ise enda ettevõtte, kes siis müüb justkui oma teenust klubile. Et riike, kus seda on vaja mingiteks toiminguteks, ma usun, on oma jagu. Aga pigem need on natukene sellised, seesama Liibüa on hea näide või on see Tuneesia või võib see olla Türgi, et need ei ole päris Euroopa Liidu riigid. Ja võtame siis nüüd täitsa viimase küsimuse ja siis paneme punktiga saatele. Siis juba varem mainitud Georg Sonne, teine küsimus tal. Tere mehed, head ja ägedad saadet teete, palun jätkake samas vaimus. Saadaksin nuputaks mõned küsimused. Meenutage enda võrkpalliga seotud suurimaid kurioosumeid. No ma mõtlen, et ta mõtleb ikkagi, mitte enda võrkpalliga, vaid mida me mäletame. Jah, ilmselt küll. Ja siis ütleb, et endale meenub see, ta toob välja siin ühe minu artikli, mis oli siis sellest inspireeritud, et televiisoris siis finaali ajal hakati näitama mingit Eeringas Veenuse õlal, et see oli ka selline huvitav apsakas tõepoolest. Aga mis kurioosumid veel meenub? Mina mõtlesin ja mul ainuke asi vist, mis tuli meelde on, et kas kunagi mitte Tartu mees Marek Pihlak ei läinud kipsiga mängule ja enne mängu ikkagi riietusruumisse kips ära võeti? No ta oli niimoodi, et ta mitte ainult mängule, vaid ta tuli ka sooja tegema kipsiga. Just, jah. Lekitati informatsioon luumurrust ja saalis, ma olin ise kohal, üsna noor poiss, ma arvan siis veel. Ja tõsi ta oli, et ta oli kipsiga ja siis, kui oli vaja päris sooja hakata tegema, siis ta võttis selle ära ja selgus, et ta on ikkagi täitsa mängukõlbulik. See võis ka olla kuskil 1. aprilli teema, sest Pihlak on selline, muide, Pihlakut tahaks täitsa tervitada, ma sattusin suvel Elvas temaga samale turniirile mängima ja oli au võitluslikult kaotada. Aga et ta ongi selline päris hea naljamees, et kunagi ta helistas ka Aavo Keelele ja väitis, et ta on Märt Roosna, ehk siis mina, ja soovis teada, mis koosseisuga Keel alustab mängu. Et Pihlakult võib oodata igasuguseid asju. Ei ole Marek Pihlak suu peale kukkunud. Aga minul tuleb meelde kurioosumites rääkides ikkagi see Pärnu lumememm selle treeneri pingil. Et kui Aavo Keel ei saanud kohale minna mingi Lätti, siis pandi lumemees pingile ja Pärnu võttis rahulikult võidu ära. Et see on ka klubijuhtidele mõtlemiseks üks võimalik kokkuhoiu kohti. Ja teine asi, nüüd natuke selline tõsisem asi, aga ta oli ka omapärane olukord, oli see, et kui Tartu Pereleib võitis üle pika aja siis Eesti meistritiitli, murti siis Tallinna Selveri hegemoonia, see oli siis ilmselt 2011 ja Rainer Vassiljevi juhendamisel seda tehti, aga järgmist hooaega alustasid nad väga viletsasti, ehk et siis sügisel juhtus nii, et Rainer Vassiljev sai nii-öelda sule sappa oma treeneri töökohalt siis Tartust ja järgmisel päeval anti talle üle siis Eesti aasta parima treeneri auhind. Et see ajastus ja see tundus ka nii naljakas või naljakas, aga kuidagi imelik. Samas vaata, see on loogiline sellepärast, et Eesti aasta treenereid ei välita mitte kalendriaasta, vaid hooaja järgi. No jah, aga see, kuidas see nagu välja kukkus. Seda küll. Aga Alar, sul kindlasti midagi on? Tead, aga teil tulid nii näited ära, et ma ei hakka midagi paremat. Mul olid pigem nii võrkpalli spetsiifilised asjad, et elu Venemaal ja ka Poolas juhtus asju, mis tunduvad täitsa ebaloogilised. Aga ma tegelikult tooks teie omadest selle kõige parema välja. Ma ütlen, Märt, seekord sa panid küll pihta. Et see lumememme teema ei olnud mitte üks kurioosum, vaid sealt on lausa tekkinud käibeväljend, mis püsib tänaseni nii võrkpallis kui ka ma arvan laiemalt spordis.
no väga hea. Näed, sa ka vahest paned pihta, Märt. Saate lõpus hakkan avanema. Aga Martin, kuidas meil on, sina tead seda auhinna poolt paremini, et eelmine kord ma tahtsin saate ära lõpetada ja siis sa karjatasid, et ei, et vara veel. Jaa, minu pakkumine on, et me anname Georg Sonnele see on see välismaa legionäride küsimus ja siis see kurioossumi küsimus, et anname talle Coolbeti saunalina. See, et saadab toredaid küsimusi meile, aga tegelikult nüüd siis ka kõikide saadete peale kokku, kõik küsimused, mis meil on saadetud, siis Coolbet annab 100 eurot mänguraha Coolbeti kontole ja selle nüüd me peame üheskoos välja valima, kellele me anname ja seal on ka siis see, et sa kohe seda välja kanda ei saa, ühe korra tuleb see raha läbi mängida ja siis on vabad käed juba. No jaa, aga meilt saab siin selle soovituse juba. Jah, kui te panete kõike Märt Roosna vastu, siis... Oota, kuidas see Treieli panus oli, me anname soovituse kohe? Üle alla 2,5 plokki. Alar, paneme üle või? Mina ei julge. Mina ütleks alla, sellepärast, et kui eelmine mäng oli 0, siis kust ta neid 3 nüüd leiab? No teeme nii, et Alar ütleb alla ja mina ütlen üle, ise kuulaja teab, keda usaldab. Et õige vastus on kõlanud. Igal juhul. Ja kellel me anname siis? Ma ei tea, mulle endale muidu meeldis see küsimus eelmisest saatest, et kui oleks need sidemängijad Paesi ja Välimaa ära vahetanud, aga võib-olla on teil midagi, mis oli veel väärt. Iseenesest oli hea küsimus, et ma täitsa oleks selle poolt. Nõus. Kui Alar vastu ei ole, siis teeme nii ja kuulutame tänase siis võrkpallivõngete saate pidulikult lõppenuks. Ja võtame võitjatega ühendust ja järgmiste kordadeni. Ja jälgige võrkpalli ja siis juba järgmised jutud 2 nädala pärast. Aitäh, Alar, et tulid. Aitüma teile. Tšau. Võrkpallivõnked võtab võrratud vollelahingud pulkadeks lahti ja otsib vastuseid matšide järelvõngetena tekkinud põletavatele küsimustele.